cï Tuic ë gam Tural ë yɔt. Ë cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam abïn däu yɔt. Ë cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam acuk rɔŋ yɔt. Ë cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam ku näk kë döŋ Makuei, cɔl abuk päl baai. Na wɛ̈t cï Tuic ë gam ku näk bɛ̈ny Lual Makuei, cɔl abuk päl baai. Na wɛ̈t cï Tuic ë gam. Cï Mayen yɔt, cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam cï pan nyɔk yɔt. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam aca kak yɔt. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam aca kɔc yɔt. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam acuk rɔŋ yɔt. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam ku näk kë döŋ Makuei, cɔl abuk päl baai. Na wɛ̈t cï Tuic ë gam ku näk bɛ̈ny Lual Makuei, cɔl abuk päl baai. Na wɛ̈t cï Tuic ë gam. Ca weŋ yɔt, cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam ajak kɔc yɔt. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam Tural ë yɔt. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam abïn däu yɔt. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam acuk rɔŋ yɔt. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam ku näk kë döŋ Makuei, cɔl abuk päl baai. Na wɛ̈t cï Tuic ë gam ku näk bɛ̈ny Lual Makuei, cɔl abuk päl baai. Na wɛ̈t cï Tuic ë gam. Acï Mayen yɔt, cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam cï pan nyɔk yɔt. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam aca kak yɔt. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam aca kɔc yɔt. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam ku näk kë döŋ Makuei, cɔl abuk päl baai. Na wɛ̈t cï Tuic ë gam ku näk bɛ̈ny Lual Makuei, cɔl abuk päl baai. Na wɛ̈t cï Tuic ë gam ku näk kë döŋ Makuei, cɔl abuk päl baai. Na wɛ̈t cï Tuic ë gam. Ca weŋ yɔt, cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam ajak kɔc yɔt. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam Tural ë yɔt. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam abïn däu yɔt. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam acuk rɔŋ yɔt. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic ë gam ku näk kë döŋ Makuei, cɔl abuk päl baai. Na wɛ̈t cï Tuic ë gam ku näk bɛ̈ny Lual Makuei, cɔl abuk päl baai. Na wɛ̈t cï Tuic ë gam. Okay, good evening, good morning, ku jɔl a Good night dɛ̈t, wek aca ke lor, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th. Kën Tuic Mayardit TV yen acï bɛ̈n bɛ̈n ëkööl kekë week. Ku wok kën jɔk, ë mäth ënë ban wok amuɔ̈ɔ̈th tueŋ, ku wek ba gam alɛɛc, bɛ̈n cï wek ke bɛ̈n adhɛɛr nyin ëtɛ̈n, ku bäk tɛ̈ week. Ku nhiaarku, as usual, wok lac thiëc week, ënɔ, wek aa wok piŋ. Ku na ya ku wok piŋ, ka piɛth ku bï raan ku bï comments ku bï looi tɛ̈n. Ee kë tueŋ wïc ba lim ku adë raan, dɛ̈t kek rou, wok kï wok rou adhɛɛr nyin ëtɛ̈n. So na daai ke wok, let us know in wek wek adaai wok. Yen ee kën en wïc ba ka lueel, ku bɛ̈ny Riŋ, yïn aca lor, ku yïn aca muɔ̈ɔ̈th. Yïn ca lor, yïn ca muɔ̈ɔ̈th ya wä math Bol Atɛ̈n. Yes, ku ŋɔt wä tit, acan acï wic ku buk jam na jɔɔk, ku cu ŋic piŋ wok wala cu wä piŋ. So let buk ŋɔt wä tit amääth ku buk kɔc ke daai kak is a get wek ke piny ëtɛ̈n, you know, the wä math, Ziko Riŋ, yïn aca lor, yïn aca muɔ̈ɔ̈th, bɛ̈n gat wok, yïn acu wä muɔ̈ɔ̈th, yïn acu muɔ̈ɔ̈th ya, but bɛ̈n gat wok, yïn a yïn apiŋ wok, yïn adaai wok, please. Okay. Yes, I believe. Yes, it's good. All right. Thank you, Ziko. Yïn aca leec, ee yen. Ku wala tueŋ, kë ca gɔ̈t aɣeer ëtɛ̈ɛ̈n wën. Dagik cɔl bɛ̈n nhial. Okay, thank you, Tino Matoc, yïn aca lor ya, ku yïn aca muɔ̈ɔ̈th. Okay, kë cuk gɔ̈t kënë topic aköl. Istinkar wa idana. Kë cï rɔt looi isbua fat, ku acïn the first time taban. Acï rɔt looi ke juëc, ku wok ke jam thïn, but ë jal ke juak ayic. Fa zai ma cï wok gɔ̈t ëtɛ̈ɛ̈n, you know, Twic Mayardit community condemn Tut Kew ku jɔl a Ŋɔk Dinka Biei of attempting to assassinate political ku jɔl a traditional leaders ku business of Twic Mayardit community. Kën ë cök jɔɔk ëmën, acie cök la jɔɔk, ku wok bï dhuk cïn amääth, ke ya kën bɛ̈ny Riŋ, ke kën gam fursa thïn yen jɔɔk ë rɔt thïn. Last week is a cï muk wek enɔm, wok aa wok cï jam aköl ë nïn bɛ̈t, hujum cï rɔt looi aköl ë nïn rou, pan ë cɔl Aweŋ, ku balakhas pan ë cɔl Majöŋ Noon. Pan ë cɔl Madiar. Madiar, okay. Cï hujum rɔt looi thïn, ku cï kɔc cï ke nɔ̈k wok, ku jɔl a kɔc jɔ wën cï ke lu jɔrɔk ke juëc. Ku acï bɛ̈ny, rin at the same time, yen cï bɛ̈ny Kiir Mayardit, yen cïn ke bɛ̈n wau. Acï lui mention ë jam në yic, yen kɔc kek cï hujum looi pan cɔl Madiar, au pan cɔl Aweŋ, Twic Mayardit County, kɔc Riek Machar, ku yen, ku dhuk en ciëën, aka bï wɛ̈t kën bï la tïŋ cök hujum cï rɔt looi pan cɔl Twic, ku jɔl a hujum cï rɔt looi pan cɔl Ruweŋ, abï kek a tïŋ cök. But till then, cïn kë cuk ka bɛ̈n piŋ, kën ku bɛ̈n ŋic, wok kën kë cï bɛ̈ny cï ja bɛ̈n a jam, ku cï bɛ̈n a bɛ̈ɛ̈i nhial, wo kën a yök wala jäŋ ëbën, but I believe social media cï kuur, ka cï kac mat yic. Na de kën cï bɛ̈n nhial, ke tɛ̈kdɛ̈ dït acï kɔc juëc, dït acï yök cɔk alɔn kën wok yök fa. Okay, thank you, brother Tino. Yeah, voice is clear. That's good. Okay, na cɔk a wok kën yök, I believe ka dek Junubin kɔ̈k lëu bï yök. Fa acïn kë cuk piŋ kɔ̈u. Man ke wala tueŋ, kɔc juëc aŋuɔ̈t ke la kɔc loi röt. Kɔc juëc ala ke loi röt, is bol fat, cak dhiɛl yök fi social media, ku mazam al kɔc wun thɛɛr kek nhial dɔ̈ɔ̈r pan Junub Sudan, acï gɛ̈t aɣeer be inu adek muhawala bita iqtiyal, wic ku bï looi business ma raan cɔl Bol Aɣɔl. Ku kënë ya, acie first time. Kënë acie cök jɔɔk mu'tamar wan looi fi Wau, shahar 5. Cï kɔc bɛ la fi dakhil al mu'tamar, ku wic ku bï dɛk, ku bï kɔc nɔ̈k thïn, ku raan en wic ku bï lu istahdafu thïn ëtɛ̈ɛ̈n, raan cɔl George Anyier, ëmɛn Tuic Mayardit. Nhialic acï lon ë cï bɛ looi, ku acï kɔc cɔl ke ŋic keek, kek yï ŋa, ku dɔm, ku döt keek, ku bï ke lon ɛn wic ku bï looi kën, ku bï rɔt cuk looi. Ka buk tïŋ ke ya ke baad fitra ciekic, ku wɛ̈ɛ̈t pan cɔl Uganda, wɛ̈ɛ̈t karou, ke ben ke dɔm, ke ke cï ke lu jɛnadu, ka wic bï raan cɔl Bol Aɣɔl, awic ku bïk nɔ̈k. Nhialic ya, acï lon acï bɛn bɛ looi, ku acï ke dɔm. Last week again, hujum jadid acï rɔt ja bɛn looi maktab de, ka ya cï bɛn, ke wic ku bï bɛn nɔ̈k ke maktab de yic. Go Nhialic ya, wok ku buk ja lueel, cuk bɛn a lueel la ka de ka raan kääc kek wok, lakin Nhialic yen aja kɔc kek Tuic Mayardit. Go Nhialic go cɔl acï yök tëdɛn, në tɛ̈ɛ̈n thïn yom adak, ku kë piath, e maluma kën acï la ɣer, tënë wok piɛŋ thïn, acï la tënë kɔc national security, ku kɔc kɔ̈k ëmën, awuc ke cɔk. So, ke wok kën jam në jɔɔk, Bɛ̈ny Riŋ, yïn aba gam fursa, ku ba idana do ya, au condemn nu, ku ba hadha yer, ku kën yïn condemn hadha yer, yïn mɛnh Tuic, ku fi nafs waqt yïn wahid min Tuic Mayardit, kada, community leader, ku na looi kë cït kënë rat ka yïn dek say ku ba lueel. So fursa ba gam yïn ku floor e kudu. Yïn aca lɛc wä math Bol Atem. Wek Jiëŋ daai ku wek mïth ë Tuic Mayardit tɔ̈ piny nɔm ëbën. Wɛ̈t acï wä math Bol Atem acï tëëdic. Ɛn ka kë cï gɔt ye cök piny, kënë lor de kööl ɛn jiɛm wok thïn. Ee wɛ̈t cï raan ë cɔl Tut Kɛɛu, ku jɔl a mïth ë ŋak. Ku acï bï ya ŋɔɔk ëbën rin mɛnh ŋɔɔk dɛ̈t jɔ thɔɔr kekë Tuic, ke ye wɛ̈t kuc en ke thär. Ke wɛ̈t cï pan Kuɔl Arop en cï kek e lɛ̈k pan ë cɔl ŋɔɔk ke la tɔŋ kabila thɔɔr, ku bï tiɔm ë Tuic bï ruk. Ke yen, ku jɔl a na ke ye lueel bï kɔc kuandït ke tujar wala ke siyasin wala salatin bï ke ya nɔ̈k ke bäny baai. Cï wä math Bol cï tëëdic, ke kɔ̈k acuk kaman, ku ayok ku lueel ka ciët ëdë. Rin kɔc cït kɔ̈k ku looi kë röt baai, ke baai alë bï riääk. Ke yen, piɛth ku bï kɔc ke piŋ wek, kuada, ba wïc tääu piny ku piɛŋ ka piɛth. Na de kë bï raan a thiëëc ëlë, ke aŋot ba ya thiëëc ku bï ya bɛ̈ɛ̈r. Rin baai të cie riääk, ke jam en ye thöl. Kɔc abë thɔɔr, ku ŋot kɔc bï nyuc bï wël bï ke teet jadik. Wël kek aa baai bï cɔl alääu nhom. Kua kek aa wël awok ke nyuc të kën television thok, wä math Bol Atem të de en kë wïc bï thiëëc ku jiɛɛm kuic. Rin na cï këdäŋ teet jadik ka cie ŋic, kɔc ke cï kɛɛk ŋa cï ŋɛk jɔl. Ku ŋot bï yök akɔrial en yic, yic adai kɔc ëmën, ke wɛ̈t en pan an Junub Sudan, pan mac riɛl kɔc aa riɔ̈ɔ̈c. Acïth ba yï lueel ke yïn de kërɛɛc bï yök. Ke yen, kënë ne bï wok ëkööl, ku buk bɛ lɛ̈k kuat mɛn ë Muɔnyjäŋ ëbën, ku mɛn ë Tuic, ku jɔl a mïth ë Nuɛɛr awën ë piŋ thɔŋ Muɔnyjäŋ aya bïk a piŋ, ku jɔl a mïth ë ŋak rin ke lor ë Juba kënë. Ye lueel ku bï kɔc a nɔ̈k, ku kɔc a la tuɔc thäi kɔ̈k cï bɛ̈ɛ̈i baai. Kɔc aye kë la jɔt Uganda ku Kenya, ku jɔl a ɣän kɛn kɔ̈k tɛ̈k ke thïn bï ke bɛ̈ɛ̈i baai, ku bï kɔc bɛ̈n a nɔ̈k. Kë cït kën kuen le kɔc ala thïn bï lueel ka looi ka ya yök abï rɛɛc. Ke yen, yïn wä math Bol Atem, yïn aca leec wɛ̈t cïn wɛ̈t kënë bɛ̈n nhial ëkööl, ku bï kɔc bï piŋ aya. Okay. Yïn aca bɛ̈n leec, ku kɔc gat piny ya, wek aca ke lor, wek aca ke mɔ̈ɔ̈th, wä math Tino, ku Nyan Akai, Galactic Theories, yeah, yïn acu muɔ̈ɔ̈th Nyan Akai Galactic Theories. Ku yïn apath ya, dek yïn wakit, I don't know. Wïc ku ba bɛ̈n on show, ka cïn mushkila, I can send you the link. Okay, Bɛ̈ny Riŋ, zema can jɔɔk wën tueŋ, inu, kën këdäŋ ku loi rɔt tök, adatan aye lueel ke këdäŋ. Ke aloi, ke këdäŋ en loi rɔt ke ya wuɔc, masalan. Lakin aloi rɔt karuru. Bï cak bɛn a wuɔc yen e loi, ka ye loi karuru. Ka cie bɛn bï kueen ke ya wuɔc, aye kueen ke ye kën ca loi gasudhu ku ba looi. Kɔ̈k mën acï juëc, acuk, zema can kuany wën tueŋ inu hujum ajɔk rɔt, kën këdäŋ, kën Wau, yen acï ka mïth ŋak acï kek la thïn ka muk dhɛŋ, ku lek ke mu'tamar acï ka wïc ku bï raan cɔl George Aŋɛɛr bïk nɔ̈k. Go tadakhul go rɔt looi thïn, ke buk tïŋ ke yen dek wɛ̈ɛ̈t Uganda ɣɔn cï ke bɛ luc jɛndu, ku bïk Bol Aɣɔl, ku bïk nɔ̈k. Ke go ke yök kɔ̈th, ku yen tëde ka cï rɔt bɛn looi last week. Ka last week ka yoku piŋ, tëdɛn cï ye tɛɛdic thïn, ku de maluma, yani, de masdar wun ta këdäŋ mawthuk, ye lueel kɔc acï bɛ̈n, kɔc acï mat tënë mɛt kek thïn, ke bï bɛ̈n tënë bɛ̈ny, maktab bɛ̈ny Bol, ku lui gardunu aɣeer, ku ye raan tök bas en abï jal aɣöt, ku raan tök en bï jal aɣöt kën bas en abï amaliyat en abï ke looi, abï raan abï nɔ̈k, ku na de kɔc lök bɛ̈n min bara, ke wïc ku bïk dööt lɔŋ thïn, ka bï kɔc ta aɣeer, ka bïk dööt, bïk duut nɔm. Fa yen acï la ɣöt, ku nama le yen maktab de yic go la yök ke liu. Raan yen ye wahid min kɔc ke te cath ye kɔc kɔ̈k, cï Nhialic tɛk dɛ̈t acï bɛ̈n bɛ liɛr piɔ̈u, ku be maluma kën ku bɛ̈n bɛ aɣeer, en cï ja bɛ bɛ̈n ku jɔl lɛ̈k ka jïn kën en cï rɔt looi en kiɛn kï. Fa kën ke cï rɔt looi, ku ke kën hagiga. Ke ka acï adiäk, ke kɔ̈k ke cï rɔt looi. Ku acïn këdäŋ, acïn këdäŋ awën cuk tïŋ ke rad al fi'l wadih. Lakin ashan ku ba ja bɛ̈n tëdu, tiftekir kɔ̈k ke cï rɔt looi kɔ̈k ajuëc. Dek accountability bï bɛ̈ny wala bï hukuma bitat Juba wala kɔc shurta wala këdäŋ lɔ ku bï rɔt looi këdï cï kën, cï rɔt ja lui karoro kën yic, wala bï ŋɔ̈r ke la tueŋ ë biat ke tënë tiɛŋ. Aliu, të cït na tiɛŋ en. Mën wan en jɔk ke cuɔ Wau bï lueel ka wïc ke ku bïk Maulana George Aŋiɛr bïk nɔ̈k wan en të kɔc jamic. Ku ë jam cï cɔɔl, ɛn tïŋ, ke dɛɛi kɔc ëbën, kam ë Tuic ke ŋɔɔk, ku jɔl a kɔc UN aa ke rɛɛth thïn. Wan ë le kɔc security le ke bɛ̈n ke ke mïth ŋɔɔk. Ku le ɣöt la ka wïc ke ku bïk George Aŋiɛr bï nɔ̈k. Aŋiɛr. Ee kë cï kɔc jam mën bita dola Junub, guɔt nazami acï piŋ, ku jɔl a yen bɛ̈ny Kiir Mayar cï piŋ. Tën yen pan ë cie pan wën mac këde kɔc kɔ̈k ke ke thany ë pany, cï mën en thɛɛr Kiir Mayar kek Tut Kɛɛu, ku jɔl a pan Kuɔl Arop, cï ke ke nyïn wɛl Tuic. Ŋot kɔc kɔ̈k acï ke guɔ dɔm nyinic. Acïn të le bï rɔt looi thïn ë piny nɔm, bï jam cït kën rɔt cɔɔl, ku ba kɔc ɣöt këde raan wïc bïk bɛ̈n nɔ̈k, ku päl keek bïk cath aɣeer agut cï jiɛɛm ɣok. Tënë cï rɔt wel ɣɔn bï a mɛnh ë Tuic en ë looi, ke cït kën bï la ɣöt wään la ka wïc bï tɛk raan näk ke këya. Tɛk ŋot acï nyin liu mën wala ŋot aŋot tɛ̈ sijini. Ka ya yök kën accountability kënë, en ee kë wïc Tuic Mayardit ku bï rɔt dhiɛl looi. Ku acie lɔn bï rɔt looi rin raan en kɔc yiëk asabu baai, pan en mac, ë ya raan mac baai. Ka accountability acï rɔt bï looi rin Kiir Mayar an thar kɔ̈u. En acï Tut Kɛɛu, en acie tooc, ku yïk Tut Kɛɛu, yïk mal ben ke kɔc nɔ̈k. Ku en ee kë töŋ cï looi ya, en ee kë cï lɛ̈k ŋɔɔk, ku ŋɔɔk acie mal. Ke raan bï ja bɛ̈n a bɛ̈n, bï kɔc kɔ̈k ja bɛ̈n bɛ thiëëc lë ŋö looi wek cït kën aliu. Na Kiir Mayar kääc ë rɛt, ku ja Tut Kɛɛu a bɛ̈n kek pan Kuɔl Arop, bï ja luel ka rɛc Tuic, ke bɛ̈ny alëu bï thiëc. Ke bɛ̈ny ë raan töŋ ë kɔc ke wat ke nhïïm ke kɔc ke rɛc Tuic kë. Ka cï raan a yök raan lëu bï lueel ë kɔc ke dek cï looi kë, kɔc ke wïc George Aŋiɛr bï nɔ̈k wään, wala kɔc ke cie them ku bï Bol Aɣɔl bï nɔ̈k, ku aŋot ke lui thïn apɛi. Kɔc juëc awïc ë ke ku bï ke nɔ̈k. Acïn raan bï ke kaam thiëëc. Na ye Kiir Mayar ë la jäl, ku jɔ raan dɛ̈ lök bɛ̈n malec. Na cie këya, ke la ku bï jal a Tuic Mayardit en jɔl a tiit arɛt. Rin kë cït kën ku looi rɔt bï raan naan tök bï riääk. Ku lueel ka kuc kë cie nɔ̈k. Ke kë wään cï Amiɔl lueel, la ka ca tak ke ca bɔ̈ nhom. Ke tak Tuic, ke cï Tuic bɔ̈ nhom. Rin Juba, paan Kuɔl Arop acï bï rëër thïn, wala Tut Kɛɛu acï bï rëër thïn, të lueel yen ke yen ke looi kakë. Lakin acuk bï guɔ lueel bï rɔt looi. Rin apiɛth ku bï kɔc kua bï pïïr. Cuk nhiaar ku dɛk raandan ë riääk ke ye sultan wala ke ye tajir, wala ke ye raan dït. Ku të le wok ë looi kërac. Wään ë looi rɔt fi tisainat fi Khartoum, acie kë le buk lueel kënë kë ŋic Muɔnyjäŋ ëbën. Ku Tuic Mayardit wɔ acie jɔl kɔc. Ku na cɔk jɔl wo gum apɛi. Ku ënë kënë wo tïŋ ciët cuk bäl në ke dhɛl wok. Ku wok daai kë tueŋ rin ayoku tïŋ na thɛ̈r ku ka de kë dït dɛt bï riääk le wok ëbën, wo Junub. Wo gum kërɛɛc cï luɔi wok. Ke yen, aya yök Kiir Mayar cï raan bï thiëëc. Mën ë looi kek cït kënë wään ë bïk la, tɛk ë kɔc ke toc kek acïk tak röt. A kɔc ke dhil ke toc ku lueel ak luɔi ke. Rin a ke cï toc, ke ŋö jɔk puɔl bï rëër aɣeer agut cie mëthiin, ke ke cie thiëëc. Ku raan tök ë zabit kabir, ë kɔc wään ke wïc yen bï jɔc bï nɔ̈k. Ku jɔl a kë looi röt mëthiin nyɔt, bï Bol Aɣɔl, bï jɔl a cath ke riɔ̈c fi dakal Juba, ku ë baai paanden. Ke yen ya yök Kiir Mayar acïn ma sabab looi accountability aliu. Rin ë yen athär kook. Ë wɛ̈t jɔ Tuic, jɔ yen cie riɛl, wala wɛ̈t cï Tuic awïc bï thɔ̈r Kiir Mayar. Na ye wɛ̈t dek ë raan ben Kiir Mayar a kueen la ke raan bï thiëëc lɛ ŋö yïn kë luɔi Tuic aliu. Okay, okay, thank you. Taib, association ka acie yic juak. Tɛk det a diäk kɔ̈k cuk bɛ̈n nhial ëmën, lakin the tɛk det bï a more than this. Ku cïn silent atɔ̈. So, ai lɔŋ hukuma, wala lɔŋ raan yen mac wok wali witana. The reason of silence ya, tën wilaya da, ë kaŋö? Rin, dhie ma can lueel wën, in yom in bï bɛ̈ny in le yen wau. In yom lui ku hujum pan cɔl këdäŋ, pan cɔl Aweŋ. Ku hujum cï rɔt looi kën, acïn idan acuk piŋ. Wo kën bɛ̈ny ya, yani, yoku cɔl na ye wilaya den cï ke cït kën cï rɔt looi, ka lëu ka la tïŋ. Ku na cï jal lut akadi nu, muwatinin ata fi hala kwes, ku amn den atɔ̈, ka bï jal lui kɔ̈k campaign bɛ̈ny. But akira bɛ looi. Kën jadid kën mɛn ya, ë kë piɛc rɔt looi, ku acïn ayi këdäŋ cuk piŋ, acïn ayi idan awu kën ye nyuɔɔth inu, walida ka kääc kek wok, awu ka kääc kek kɔc kek cï ke luɔi hajimu kɔ̈k aliu. Eŋö kën reason tënë tiɛŋ en kën ke cɔl ke lui silent? Kën a tïŋ en, Kiir Mayar cɔl abët, kën wali Warap ë cɔl Madhiëŋ Bol Malek ë yen biɛt. Acie kë kuc mɛn ë Tuic. Na ye kɔc kɔ̈k ke kuc yen kënë kan. Kë cït kë wën ca lueel ke Kiir Mayar na thar kɔ̈u. Kë cït kënë Kiir biɛt. Rin kërac Tuic en anhiar Kiir Mayar. Rin të tïŋ yïn en, ku guɔ jɔɔk rɔt thiɔ̈k, mën wään en cï Junub Sudan cïn ja bɛ̈n bei. 2011. Nuɛɛr akën kan jal tɔnyda. Ku jal a jiɛc cï tɔ̈ thïn ëtɛ̈ɛ̈n en Division 3, ë militia, ë Tut Kɛɛu wään cï tɔ̈ thïn, ku ciek Makal Kuɔl cï tɔ̈ thïn. Yes. Ku mën ë 2011, ë yen arac Tuic. Ë yen ë la puk, ku la tony, ku ba Tuic, ku yen la ruɛŋ. Ku na lëk Kiir Mayar la bɛ̈ny, jiɛc cïn ë cɔk liääp ku waar tëde. Ke jai, aye tɔ̈ ke ye special force. Ku ka je ke ka nɔ̈k aköl ku akɔ̈u acïn raan ke thiëëc. Ke kënë në kënë Kiir Mayar biɛt, rin Kiir awïc ku bï Tuic rac number one. Bï thäi kɔ̈k bï jal lök bɛ̈n. Ku kë cï maan ë Tuic guɔ̈p, aŋot bï teet akɔ̈rial cɔk liu. Kënë në kënë yen biɛt. Na yök rɛc Tuic, kënë piɔ̈nde kakën. Raan ë cɔl Madhiëŋ Bol Malek, tarik de aca ŋic lɔn de ŋic cie kë ke tuec thɛɛr akuɔc. Yep. Lakin kën ye cɔl abët ëna tak. Ee raan cï bɛ̈ɛ̈i cïk appointed. Kuën ë kërɛɛc ke ye cɔl appointment kakën, rin kë cɔl wali bï a yïk appointed, ku cï bɛ̈n ë thööc nɔm, mana appointment, ee raan cï bɛ̈ɛ̈i ë thööc nɔm kën, ke cie caap. Yen ë raan ë bɛ̈ɛ̈i theek. Ku na cï lueel looi kën, ka dhiɛl ë looi të cït ë wïc en ë thïn. Na cï looi, ka nyiɛɛi yïn la nhiaak, rin abï yïn wään, ku abën nyaai wɔ cï raan thiëc en. Yes, yes. Yen ë bɛ̈nyde en athuth en. Rin na lueel yic, ka bï Kiir Mayar nyaai. Kënë ke rou. Kɔc aa nɛ̈k cɔk ke baai. Ku mïth ŋa kak acï Kiir Mayar acï ke yiëk riɛl, ake muk ric. Na cï ye wëëuke, ka muk mïthke. Acie fäth yic kɔc ke thou Tuic. Tuic ë county min counties bita Warap. Ë cï le bï daai, eeŋö näk Tuic? Na cɔk aa election, ago guɔ cɔl cï min wan cï ke la wɔ. Ë kek lueel intikhabat aa loi. Ke na yen, manhiëm cï bï wïc raan be cuɛt pan Tuic. Na kɔc ë thou aköl ku akɔ̈k kɔ̈k cï ke bï cuɛt. Ku na kɔc ke ruääi ke kɔc ke jɔn wɛ̈ɛ̈r ke ya nɔ̈k la kuak kek anɛ̈ŋ ŋɔ̈k ke. Bï piɔ̈th ya miɛt ënɔ bï lueel wok aja raan ë cɔl manhiëm Bol Malek abuk ja cuɛt. Acï lëu bï rɔt ka looi, cï min yɛn kï kënë ku jɔl a yïn ku jɔl a mïth ë Tuic kɔ̈k. Ku lëk ku kɔc kua lë duak, duak manhiëm duak cuɛt. Ka ya yök manhiëm acï lëu bï bɛ̈n Tuic. Na ye tak like that politically, ka ya yök, ka cï lëu bï nyin wɛl wei kɔc gup. Kɛn tïŋ. Ke manhiëm Bol Malek ë bɛ̈nyde na tiit kɔ̈u, ku ë raan cam amuk mïthke, cie fäth ë raan bï thou. Ke na ye bɛ̈ny cie fäth ë raan bï thou, ka bï ja rëër thïn wɛ̈t en Kiir në bï yen, lakin ala kɔc kɔ̈ɔ̈c ke ya yök acï lëu bï bɛ̈n. Paanda acï mam apɛi. Ku ë kɔ̈kë acie kɔ̈k bï thou. Akek atɛ̈ Kiir nɔm, ku akek atɛ̈ manhiëm Bol Malek nɔm. Ku acuk ke bï näk keek, rin acïn raan ë nɔ̈k bï këdäŋ ja looi të cït ë ben awiëc thïn. Abï biɛt këya, lakin kë wïc Kiir Mayar, paanda acï bï riääk bï la dï. Acï kaŋ riääk ɣɔn ku acï piath. Tiɔp ë döŋ thïn ëtɛ̈ɛ̈n alë bï kɔc kat, bï kɔc riny tëde, ku kɔc aŋot ke bï bɛ̈n adhuk. Mïth Israel ka kɔc ke weer ë piny nɔm, ku acï bï dhuk Israel. Ku aŋot wo bï wɛɛr, ku ka bï la dhuk. Kɔ̈k aa ke tïŋ kek ë bɛ̈ny Kiir Mayar ku jɔl a bɛ̈ny manhiëm Bol Malek kɔ̈k kek biɛt, ke cie thiëc ka kɔ̈k, eeŋö kë näk Tuic? Okay, thank you. You're welcome. Kɔc piɛc bɛ̈n, wek aca ke bɛ̈n lor, ku wek aca ke muɔ̈ɔ̈th, wek aca ke leec. Please, video kën luɔi ke share. Ku cɔl ke aɣet tën kɔc awën ake tïŋ ke bïk nhiaar, ku ka nhiaar ku bïk kɔc Junub Sudan, ku kɛ̈c ke Tuic, the way en cath kɔŋ thïn pan Tuic. So please luɔi ke share kuat raan daai tɛ̈n. Ya lim yïn ku ba luɔi share. Go ɣet ke la të mec wun thɛɛr lou, ku kɔc wun thɛɛr cï bï tɛ̈ ke wok live tɛ̈n. So kë bï ba lim wek kën. Bɛ̈ny Riŋ ke wo la tueŋ. Sual ë thiëc inu, if the president Salva Kiir and the government of Warrap State, raan cɔl Manhiëm Bol Malek, if they remain silent, as cuk ga tïŋ a silent dït kënë ëbën, ë kan kënë tïŋ, au ke yï bɛ̈ny, yïn leader Tuic Mayardit fi pan cɔl Canada, ë kan ë tïŋ mafrut bï Tuic ku bï looi. Kë cɔl pïïr yïn wä math Bol Atem. Ee rëër yï cin yï raan yïn de ke pïïrdun kën. Të rëër Kiir Mayar ke bït kɛ, ka ya yök acï wä piath. Acï wä piath le kɔc thäär kook, acï wä piath kook, acï wä piath ke yen en bɛ̈ny Kiir Mayar ku jɔl a yen wal Manhiëm Bol Malek. We mïth Tuic Mayardit we daai piny nɔm ëbën. Aya yök piɔ̈nda ye tök, ye riɛŋ cï wä yök kënë. Të rëër ke ke bït këya, ke riɛl le bï ja tɔ̈ ke wook, en abï liu. Ku na wo de riɛl, ke wok atir röt. Ku na cɔk raan niɔp ya yïn, kë thii nyɔn niɔp yïn aye dhiɛl looi, bï jal a ŋic, ë riɛl dun akoor. Ke Tuic abï rɔt tiit etök. Ë tök kën. Tuic abï rɔt tiit etök. Tënë cɔk Nuɛɛr abɛn ke ŋɔɔk, Tuic abï rɔt tiit etök. Kënë ke rou. Të le Tuic Mayardit, të le riɛl yök, ë run cɔk liu akrial. Ku lok ka cït ka looi Kiir Mayar, lok ka looi. Ka bï Kiir Mayar ke pan Kuɔl Arop, ayen ë tut ke ya, ka bï ŋic kënë ye ke looi wään arac. Yen kë cɔl human being, raan, kë piɛth ca luɔi yen acïn abuɔth nɔm, ku kërɛɛc ca luɔi yen acïn abuɔth nɔm aya. Ka kɔ̈kë, aya yök acï Tuic acï nïm ë bath. Acï nïm ë bath Kiir Mayar, ku tut kɛɛu, ku jɔl a kek pan Kuɔl Arop. Ku Manhiëm Bol Malek raan cï bɛ̈n ku bit, ku ye thönyden diir en. Kënë ayök ke ye kek diäk, të le kɔc kɔ̈ɔ̈c, Tuc Mayardit acï Kiir Mayar acï bï cuɛt. Na de mɛnh de Tuc Mayardit bï Kiir Mayar cuɛt, wɛ̈t de gen kë thii nyɔɔr ë Kiir Mayar ye gen mïthiin bï cam, ka bï jal a wɛ̈t de kën. Lakin aŋiɛc ya piɔ̈u, 99% acï Kiir Mayar acï bï dhiɛl cuɛt. Kënë ke ŋuan wa ya yök en akär. Is that pan Tuc Mayardit, raan be rëër yic akɔrial, ku le dhuk ye kɔc ciën, bï dhuk tëdɛn bï yen thïn, ka bï ya la teer lɔ nek en pan cï rëër yic. Ku wiëc ɛn mïth Tuc Mayardit bï kë cït kënë bïk looi, ke yï mat bï jal a riɛl en, bï jal a tïŋ ke koor. Ee la bï Kiir Mayardit bï thok ŋaam. Bï raan ë cɔl Joseph Ŋuɛn Mony Tuil ke ye wal ë Unity State. Ku jɔl a raan ë cɔl Makal Kuɔl, en muk Division 3, Division 4 tɛ̈n. Ku jɔl a yen commissioner dɛn Mayɔm Nuɛɛr, ë cɔl Bol Bayɛk. Bï ke dhiɛl yek asabu. Ku dhil Manhiëm Bol Malek, dhil them bï lɛ̈k, bï baai bï tiit. Na cie ke ya ku yen të cieŋ kuɔth thïn ka kën pan Warap, ka wok abï cieŋ ku wok acï bï ya tabel ë Warap, wa ŋot wo bɛ̈n bï thïn. Acie lɔn mɛn wo Warap, lakin të ne bäny wo mac thïn acï piɛth. Rin ca bï Warap akäc kok ëbën. Ku ca bï Warap acï riɛl, rin acï Manhiëm Bol Malek acï kuany kek. Ëmën aye kuany yic pan Junub Sudan bï la Tuc de yic. Ku ka ja riɔ̈ɔ̈c rin a jam raan ke raan abï nɔk. Rin acie pan ɛn de ganun. Ke yen tiɛɛr Kiir Mayar ku cï war yic kek Manhiëm Bol Malek. Ka ya yök acï wo piath ke keek, ku acï wo piath ke wok. Abï ja rëër Nhialic cin, rin raan en thou ë rat tiit ëtök. Ee kë thou ee yen ë kat. Okay, yïn aca leec. Sister Aluel Kuec, yïn apiŋ wok? Ya, wek aya ka piŋ. Network bas ënë ca luɔi amath, acan këdäŋ kahraba ë tɛm ku ben bɛ̈n. So, ënë mushkila. Lakin wek aya ka piŋ. Okay. Okay. Yen Akuec lɔn piŋ yïn wok, rin ke jiɛm wok thïn. Ee kën cie yic ber kën yic diäk, ke däk mïth Tuic ë ke wïc ku bï ke nɔ̈k. Ku Nhialic ë lɔn ë ye looi, ke yen acuk lueel aya, apiɛth ku buk bɛ̈ɛ̈i nhial, bï Junub Sudan ku bï piŋ, eeŋö bɔ̈c kek wok, wok acï hujum acï rɔt ka luɔi raan, mu'tamar looi pan cɔl Wau, ku wïc raan cɔl George Aŋiɛɛr, wïc ku bï nɔ̈k thïn. Ke buk tïŋ ke ya, baad ma cï kek dhuk Juba, ke mahawala dɛ̈t ya, mahawala ightial dɛ̈t, ku ben la them, ku bï luɔi raan cɔl Bol Ahol, ku Bol Ahol ë businessman, acie raan awën raan siasa, wala dek alaka kek kɔc siasa kɔ̈k. Fa cï bɛ wac tueŋ, na ye kööl wään, ka cï yic bɛn dhuɔ̈k, dek mac muɔɔk, mïth Nuɛɛr cï rɔt luɔi kɔ̈u nu, ku bï ke maktab de yic ke wïc ku bïk nɔ̈k. Ke yen Nhialic acï Bol cɔl aliu maktab de yic yom adak, fa cïn kë cï rɔt bɛ looi, but acuk nhiaar ya, kɔ̈k tɛk dɛ̈t acie kuat raan ëbën acï ke piŋ kɔ̈th, ka cuk nhiaar ku buk ke jam yic television Tuic Mayardit ëtɛ̈ɛ̈n. Ka yen kek aa kɔ̈k cï bɛ̈ny Riŋ ke jam thïn Akuec, dek madakhala lɔ ku ba mat thïn. Haliyan acïn mudakhala lɔŋ ku ba mat thïn, bas, apiɛth apɛi dït wët cï wek ke bɛn bɛ̈i nhial ku bï ke bɛn jam yic, lanu ake kɔc kɔ̈k ke piŋ cïmën yɛn ake ke piŋ kek wɛ̈t ke tueŋ wa wën ca piŋ, lakin kɔ̈k Juba ka ake ke piŋ cïn kë ca piŋ thïn. Kuec apɛi dït wët cä wek ke bɛn bɛ̈i nhial ku buk ke piŋ ku buk ŋic ŋö loi rɔt. Shukran lekum. Okay, shukran lek kaman. Yen, kɔc të ɣer kɔc ke piŋ ku kɔc daai, ayeku nhiaar aya, na dek raan de kë wïc ku bï mat de jam naan kënë yic, kaman alɔ ku ba gɔt piny tɛ̈n ke ye sual, dɛk sual wala dɛk madakhala wïc ku bïn ke jam thïn. So, floor ë këdu, alɔ ku ba kë ca tak, alɔ ku ba looi, na wïc ba bɛ̈n on screen ze wa math, Andrew Riŋ Jiŋ Cɔm, bɛ̈ny Tuic Mayardit community pan cɔl Canada, ku jana nyan aka haya, Lula jam ke wok pan cɔl Egypt. So, wek ya, wek kɔc daai, wek kɔc piŋ, ku wiëc ku dɛk, ku wiëc ku bak mat de këdäŋ naan kënë yic, acan topic la ajuëc. Topic jam wok thïn, the next topic ya bï ya mukhtalif, cï bï ya yen töŋ kënë buk ke jam thïn lahad ma bï këdäŋ thok. Wok abï bɛn la, adek bɛ̈ny naan, wahid min bäny Tuic. Bäny Wuɔt cï nyuɔɔc bardu, we gonna go to that topic, but ku bar kën wok la piny ke wala topic Tuic, ayeku nhiaar buk kën, adek raan dek ke wïc ku bï lueel thïn, ka piɛth ku ba gɔt piny tɛ̈n, ku buk thiëëc Bäny Riŋ, is a en ke wïc ku bï thiëëc, na ke ai raan wïc ku bï jam be nafsu, then we can send the link and you can come and say what duɔ̈n wïc ba lueel. Fa floor kudun. Ke ya kën last question. Ye këdäŋ kënë yic, ke kën thiëëc yïn Bäny Riŋ. Aya nhiaar ku buk kɔc daai rin kën acie këda röt, kën Tuic Mayardit, ku ke kën Junub Sudan, ku ade nïm thɛɛr ku bik jam thïn rin kɔc kɔ̈k de ke yök keek ëmën. Ka cie Tuic rɔt en bï këdäŋ en bï a khasran, awu en bï ke dhuur, awu en bï a këdäŋ ye Junub Sudan ëbën, ku be tali, ayeku nhiaar bï kuat raan piŋ, ku bï dɛk kë lueel thïn. Fa yen fursa thiin yɔr abuk gam keek, ku wok bï la fasil bita 30 second bas, ku buk a dhuk. Na dek raan dek cï ga gɔt, ku wok bï ja bɛn a bɛn. So, yeah, bear with us. Cä weŋ yɔt, cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic agam Majak Kuac Yɔt. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic agam Tural Yɔt. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic agam Abïn Dau Yɔt. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic agam Acuk Rɔŋ Yɔt. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic agam Bunak kë Jöŋ Makuei. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic agam Bunak Bɛ̈ny Mual Makuei. Cɔl abuk päl baai, na wɛ̈t cï Tuic agam. Okay, welcome back, everyone. Thank you. Bɛ̈ny Riŋ, welcome back. Ya na cï thiëc wën yïn adek raan de kë wïc ku bï lueel, ka bï piath ku bï thiëc ëtɛ̈n, ku na cï raan, ke yɛn abï Bɛ̈ny Riŋ abï thiëc the last question, ë këdäŋ naan kënë yic, ku ka bï la next topic. Ke yen acïn këdäŋ cï bɛ̈n nhial. Kënë ni cï nyan aka puŋ jël cï gɔ̈t aka kën, you know, we should take extra këdäŋ. Yeah. Yeah, measure about këdäŋ protection. Has to take extra measures in protecting themselves. Yes. Yic kënë, nyan ka ya puk ke yic, bï kuan Tuic ayok ke lɛ̈k apɛi, jɔl a kɔc kuan dït ku siasin bï röt tït adï. Rin raan cɔl Tut Kɛɛu, ku jɔl a pan Kuɔl Arop acï thuɛɛc, këdäŋ acï nyaai seriously kuen tän Kiir Mayar, ku akɔc de cï riɛl. Acï Kiir ke ye wëu, ku acï Kiir ke ye dhaŋ, ku aloi kuat këdɛn cï tak aköl kuɔ kɔ̈u, ku cï raan nɛn ke thiëëc. Ë la bï kɔc kuap cï röt tït röt. Rin raan de cï riɛl, acie dhär kɔc nïïm. Ë kööl bï rɔt jal looi në këde awïc bï looi, kek lueel bï kɔc aa nɔp, ɛn tïŋ. Dakal Juba, acïk bï thɔŋ kë loi rɔt kam ë Tuic ŋɔk mathiin, kë bï rɔt looi Dakal Juba atɛ̈ɛ̈n apiɔlic, na yɛn, ke ɛn cï bï diɛɛr apɛi. Ë wɛ̈t Nhialic aye thiëëc, ë la duk cït kën cɔl looi rɔt. Ku na le rɔt looi, aya yök abï rɛɛc apɛi. Rɔt Kiir Mayar abï rɔt tak, yen Tut Kɛɛu abï rɔt tak, ku pan Kuɔl Arop ëbën. Rin acï wɔ piath ke keek. Shab dan ë Tuic en tɔ̈ Juba tɛ̈n cï cït shab tɔ̈ baai. Rin Juba koor yic ku abï wɔ dak. Aye këdan tueŋ kan aye ke looi ku akat bï riŋ bɛ̈ɛ̈i ke nïn. Aye Juba ke cïn të bï raan riŋ thïn. Yen kë ca lueel yic, yïn nyan ka Eclectic. Ai, wa ma Deŋ Mayen ya. Ya, Deŋ Mayen. Deŋ, shukran. Thank you, yïn aca lec apɛi. Kë wïc bï kɔc ke cin mat, ke wo mïth Tuic Mayardit kuat arëër wok thïn ëbën, bï wo nyïn wɛl baai paanda, na cök mac, ku dek tënë raan ë thïn ke yï jam. Kuat kɔc kun ca kek aa yök, kɔc karou, kɔc kadiäk le tueŋ, ke ye ke tɛ̈dic, kënë ë lor abaai paanda. Ku bï caap bïk aa deetic. Lɔŋ Junub Sudan ëmën acï ŋic ëbën, ke raan cɔl Kiir Mayar na thär ke Tuic. Ake riɛl ë ke kɔc ja kony ën aliu rɔt raan ëbën acï riɔ̈ɔ̈c. Yen ë ye guɔ nyuɔɔth, riɛlda tɔ̈, na cɔk alɔ aliu gïric wocin ku jɔl a mac. Ke kɔc kɔ̈ɔ̈c wook abï Nhialic ke a piŋ thok. Wok acï bï niɔp ruɔ̈n thok ëbën, wok abï riɛl. Ku acie kë bï Kiir Mayar buɔ̈th nhom. Kɔc kuan ke cï ŋɔk ke nɔk, ku kɔc ke cï Nuɛɛr ke nɔk ajuëc apɛi, ku acï bï thok path. Acï bï thok path. And especially kɔc cï ŋak ke nɔk, ke cïn kë cuk looi keek. Na ye wun ë cɔl Nuɛɛr ka ŋic ku aa kɔckɛn cï ke cak ke ya. Anhiar kë bïk nɔk, ku nyiɛɛi kë maldu, ku na cï ke yiëk riɛl cï mënë ke ye wëu, ka le bïk la tëdɛn cï ke tuɔɔc thïn ku looi këdɛn cï tak. Tɔŋ ale cie kɔc ë diir, rin aye ŋic, yïn abï thɔ̈ɔ̈r ke yen piny nɔm thok. Lakin tɔŋ mïth ë tik, ee rɛɛc, lakin wok acï ben a mïth ë tik, rin kë cï ŋɔɔk kë cï luɔi wok acie kë ben wok a mïth ë tik. Acɔk a lɔn ë le wok dɔ̈ɔ̈r akurial ciɛɛŋ acï bï dhuk tëdɛn wan thɛɛr. Ku yen dɔ̈ɔ̈r abï bɛ̈n acie lɔn bï lac bɛ̈n. Ke yen yïn aca leec wɔ abï wɔ nyïn wɛl thïn ëbën, ku abuk tïŋ ke ben jam thok thïn. Is powerful and we know Kiir Mayar organize our people. During the means of finance to not affected our people. Now they are trying to recruit our sons and daughters. Yeah, tɔŋ aye thɔ̈r arak juɔc yïn wa math Deŋ Mayen. Tɔŋ aye thɔ̈r arak juɔc. Aye thɔ̈r kɔc liep, ku aye thɔ̈r kök. Ku ke kak riɛl kën cï Kiir Mayar acï ye ke tut kɛɛu ka cï ye mïth abiɛi. Ë tïŋ, ku acï lɔ thïn acï yiëk use apɛi dït. Even wo yic wo röt, kan tïŋ. Acï yiëk use. Ku ye kek ke ayok ka tac yic. Rin tɔŋ ëbën piny nɔm wek yï dɛk internal enemy. Na cɔk dɛk kɔc awën cï kek a ye wëu bïk a them bï wok a tek yic, ka lɛ̈k mɛnh ë Tuic Mayardit. Cuk gam kë cït kën. Loiku akë wään cï Garaŋ Mabiöör lueel. Na bï ke muk wëu yïk ke yïn ke dam wëukun ku cam ke ŋic ke looi. Acïn raan bï bɛ kɔ̈ɔ̈ny baden, dam wëukun ke ku cam ke ku. Ku ŋic Tuic Mayardit në paandun. Ën të yïk yï wëu ku cɔl lo jak baden. Ku aŋic Tuic Mayardit ee yï riŋ juk ka kënë yïn Bol Atem, yïn acï Kiir Mayar ye wëu, wala yïn acï pan Kuɔl Arop ye wëu. Ka wëu abɛ thök. Ku wëu acïn bï tiit aya. Paan ë Tuic acïn bï tiit kek wëu. Paandun apiɛth ku ba ya nhiam yen apɛi. Na näk yïn ke näk yïn. Mal ë këlɛn ë döŋ. Ku kɔc ke cï la liɛm kënë yic. Të le Kiir Mayar, të len jäl, aba tïŋ kɔc kɔ̈k abï jäl, acï bï rëët dak ajï. Rin kɔc cï kɔc ken ke thou, acï piɛth bï miɛt. Ke wään cï looi wään thɛɛr ye lueel ke baai, acï röt päl piny, acï lueel ke baai na lueel. Na cï paan abɛ̈n bei, ku dek raan dɛ̈t cï rɔt ja bɛ looi, ku ya yen jɔ riɛl nɔm, ku kɔc ja nɔm. Ke cï bï rëër piny nɔm, ke lääu nɔm, na cɔk aye rëër piny nɔm, ke lääu nɔm bï jäl ke mɛn de cï bï nyaai kek yen. Rin atɔ̈ rɛc ye dhiëth mïth atɔ̈ rɛc cie thok. Ke ke looi Kiir Mayar kën kek pan Kuɔl Arop. Acie kë bï thok, arëk acɔk kën Nuɛɛr, Nuɛɛr ayok ŋic adunda. Ale bï wo luɔi kuat këdan cï tak. Ɛn tïŋ. Acï bï ya Nuɛɛr bï Nuɛɛr abak mën acï wet. Na lɔɔr Juba mathiin, ke yïn ayok Nuɛɛr ye lueel ë kan kë cï Tuic baŋ. Ayï kë looi tut kɛɛu kën amɛn Nuɛɛr kɔ̈k. Ku Nuɛɛr ke man en ëmën acï rɛ̈ɛ̈r akal Mayɔm Nuɛɛr. Ajäl, ë rin të jiɛɛm raan ku le wek ayï Tuic jɔl, ɛn ke right away ke thou. Ke yen e yic ëkën. Wëu acï ke use, man an ë Tuic, ka cït kɔ̈k a loi röt thïn. Ŋot ka buk bɛn jam yic kööl lɛt wala baden tɛk de dek en ke tɔ̈ ke Bol Atem bɛn bɛ̈n nhial, ka buk jam yic. Yen ŋɔɔk acï luny ë wo yic, ku acï wo bï lëu nɛn. Acï rɔt bï looi rin wo Tuic, wo acï lë bï wo lëu wɛ̈t ke Giric bï a ye wo, abï raan tök a yök kɔc karou. Ku ke acïn kë bï looi Tuic. Na yɛn ka luɛl wo acï diɛɛr ke. Kë le buk looi, ke ku buk wo nyïn ŋany buk ke tïŋ ke yï ŋa kɔ̈k. Ku na cï kën cï thök baden, ë ben na ŋɔɔk, ka buk ke looi yök kɔc cït kɔ̈k. Ade kööl ë kɔc bɛ̈n nyuc piny bï raan gut nyin, ku luɔi yï riŋ juk kën aca looi wa. Yen kën a tïŋ le buk looi ka kën, shukran. Dɛ̈t ya wïc ku bï mat thïn, ku kuat raan bï ŋic yïn, ku kuat raan ë ɣɔɔc wëu. Ye thɔ̈r hasab magath wëu, ku na wëu kɔ̈k aa thok, na lek thok ke piɔ̈n, cït piɔ̈n mɛnh baai cï bï bɛ̈n tak ke yen. Yen ë thok ë tɔŋ ne kakën. Ke wo kɔc rɛ̈ɛ̈r ke nyin buk lɔk yɛn dï. Yen ë kën mafrud bï a kueen yic, okay. Gam wëuku, looi kë wïc ba looi. Lakin wëu kɔ̈k lek thok yom min ayam. Ke ŋö, masiru bï a kan ŋö? Nyan aka ya buŋ jiël maror ya, dek. Okay, ya kan ë thiëc lë, na cï raan ë cɔl tut ke, acie yï riɛl, bï kɔc ja nɔ̈k ke jiëc dan en tɔ̈ ke yen. Kën a tïŋ thïn yï nyan aka ya buŋ jiël maror, raan ë cï tut ke yï riɛl ë Kiir Mayar. Tut ke tarik de ë wadha. En ë raan wan ë rac harka. En aya akuma Junub, këdäŋ akuma Sudan tɔ̈ jam ba SPLM bɛ̈n a tekic. Kɛn tïŋ. Ku video kɛn cïn ke jam thïn atɔ̈. Acï Kiir Mayar në cï bɛ dɔm, ben ke kɔc wan kek bï baai bei. Ka wɛɛr wei kuen jɔ dɔm, bï ja nyuɔ̈c ë lɔŋ. Imagine, tut kɛɛu. Le bï a yen security advisor. Cï cïn generals ke rɛ̈ɛ̈r wa roor kɔc ke bï baai bei. Kɔc le bï raan ke a security advisor. Ke tut kɛɛu, mëthiin në lon akɔ̈l kɔ̈r looi. Ku yen aloi lon ë Deŋ Wöl ke yen muk jiëc. Ku yen aloi lon de ke yen Masishar. Ku yen aloi lon ë Karaje, raan Minister of Foreign Affairs. All these four positions aye tut kɛɛu aye ke occupy. E yen ë jal alɔŋ ku le lɔŋ. So ë Kiir Mayar në cie yï riɛl, ku kɔc ke rɛ̈ɛ̈r roor wan bï kërac ëbën. Ku jɔ Kiir Mayar këde looi jɔ alooi. Ku yen ë napthu riɛl, e yen acie mïth ŋak, kak cie raan mal ya cïn en abɛ̈ɛ̈i ke mɛnh ŋɔɔk. Imagine, ke ŋɔɔk ke rɛ̈ɛ̈r fi Northern Sudan for 120 something years. Ku bï ku yïk kek mal ya, ku acie Junubin. A mïth ë Junub wïc bï ke ja bɛ̈n dhuɔ̈k ciëën, a kɔc cï jäl thɛɛr. Na ye wɛ̈t ke mïth ë käi kuɔ, ku acï thɔɔr ku ke tɔŋ yic. Ka lëu bï rëër ku lui ke kanat ke kɔ̈k yic. Acï lëu bï ke bɛ luɔi kanat awën ya ke ke ja woi ka tueŋ, tïŋ Deŋ Alɔr. Ye wazir kënë East Africa. Diɛɛr tɔŋ kan la muk mal ya. Ku acï jäl lɔn në diɛɛr tɔŋ ke col Deŋ Alak bï röt dhiɛl abiɛi, ku lueel col thoŋ de la raan mal ya kën ka bï kɔ̈ɔ̈c ke wok ayï kuat ke wïc ku ka buk yök. Ke yen, kɔc kɔ̈k acie kɔc buk kek agɔk apɛi, kɔc ke cï Kiir Mayar ka tuɔɔc wok, ee yen Kiir nɔm ëtɛ̈ɛ̈n. Yen ade mickila, arënë ake këc Kiir ka yiëk riɛl, ŋot akëc Tuic, ŋot akëc kërac. Ku reason ee yen ka yiëk riɛl, rin ku bï Tuic bï rac, ee tiɛɛl. Rin pan ee cɔl Tuic Mayardit wok acie riɔ̈ɔ̈c ë wël buk ke teet, wël ë yith. Ee kë thär ya kok athäär, kok ë lui, kok acie lëm kɔc kɔ̈k, kok acie piɔ̈th wak. Tɔŋ cï rɔt looi pan amën. Min jɔɔk ë rɔt kam ŋɔɔk ke wok, ku jɔl a Nuɛɛr cuk duut nɔm all these years. Ku ye pandɛn ŋot acï puɔlic. Ŋot acï puɔlic. Mathiin nyɔt kën Tuic akëc puɔlic. Kɔc të toc thok arɛ̈ɛ̈r thïn, kɔc të gɔ̈k nɔm arɛ̈ɛ̈r thïn. Ke yen Kiir Mayar aman wok, rin aye yök. Ee wo yök ku wo threat naŋ en. Ku acie threat naŋ en. A wo threat naŋ en ŋot aliu bɛ̈ny. Rin thirik acien bɛ̈n ë bɛ̈ny, Tuic arɛɛc cien thïn. Ku ben tɔŋ 2013 ben rɔt looi, ku acï Tuic acï dafau. Acï tɔŋ 2016 acï rɔt bɛ looi, ku acï Tuic cï defended. Agut cï mi rëër en bɛ̈ny, agut cï Mathiin nyɔt kën Tuic arɛɛc cin arëër bɛ̈ny. Ku na Tuic cie cin miëët be thïn min ka jël. And I am sure, të cien ka kɛn looi kek, të cien ka päl cï min yen tut ke yiëk riɛl, ku ayï pan kuɔl arop riɛl. Bï Tuic bɛ rac, ka de kööl bï Tuic e luel enough is enough. Ku na lok nhïm wɛl en, ka ya yok bï jäl bɛ̈ny kënë yic. Aye yok min Tuic acï ja niöök, lakin e luɛnde kënë. E bäth e wɛ̈t wok e tïŋ, baai adït wok ëbën. Ku na luel ku wok amɛt wocin rac e baai ka cie yic. Ka cie yic. Cï min wään tɛ̈ kɔc roor, ku wo cï wo niu wɛl en wään. Ma ŋut aliu ë kööl cït ë kööl. Ka kɔ̈k kek aya ke yök ka ye ke Kiir Mayar yï nyan ka ye ku, kek yen ke ye wïc bï Tuic rac. Tut ke yï riɛl ke ŋɔɔk ku bï Tuic bï rac. Rin Tuic aye yök ë threat. Wok acie threat. Actually, wok a kony, wok a raan kony en. Kɔc threat naŋ en ke ka kɔ̈k ke bɛ̈ɛ̈i ye lɔ̈ɔ̈m. Wën ë kë cït kë wäär ca lueel. Kiir Mayar ë raan dangerous në ye bɛ̈ɛ̈i ye lɔ̈ɔ̈m. Na ye këya, ka luɛɛl wek mïth Tuic Mayardit. Ku yen lueel Kiir Mayar ke raan dangerous në bï bɛ̈ɛ̈i ye lɔ̈ɔ̈m, ku cɔk alɔn cï wok nyuth en ke ye tɔŋ baden. Ka nyuth ku yen të le kuany bɛ̈n, ku lueel yïn Kiir Mayar, yïn cï ben a raanda. Ku bï kɔc ja bɛ̈n nɔ̈k riɛl. Bï sanadik bï ke ja puk riɛl, wala bï kɔc ɣɔɔc wëu, wala bï kek akual wakɔ̈u kek sanadik bï ke la pɔ̈k ke këdäŋ de yic. Ku dhil ku nyuɔ̈th en, wok acï kääc yen. Na ril yic apɛi ku ye këya ka luelku acï cuɛt ku rëërku baai paanda. Ku titku raan dɛ̈t bï bɛ lök bɛ̈n Akurial. SPLM ënë cï baai bɛ̈ɛ̈i bɛ̈i, of course, ku acï bï bɛ̈i etök. Abï bɛ̈i ke kɔc kɔ̈k. Ku SPLM ë yen ŋa? Ee yïn ku yɛn ku jɔl a yen a wok SPLA, SPLM. Wok acï baai bɛ̈ɛ̈i bɛ̈i. Ë ya group of people ke cï ke yï mat. Na cï baai ja bɛ̈n bɛ̈i ëkööl ke jɔ Tuic ke jɔ piɛk wei. Ee Tuic ja bɛ wïc kööl thou en. Na ye kööl cïn en kë näk en, kaman Tuic. Ka kɔ̈k aa kërɛm apɛi dïïtë. Ke yen en ë kën a tïŋ thïn kan. Okay, ya, le nisba le asila nyan aka, dek sual bardo en thiec thïn, you know, what are his reason for fighting Tuic in a cold blood? Yeah, I think aca mat kënë këdäŋ kënë ja, kënë yen kɔc kua, kënë yen nɔ̈k in cold blood, it's the same thing. It's the same thing. Alë bï Tuic kual piny, ku alë bï Tuic, alë bï nɔ̈k ke daai yen. Ku Kiir Mayar acie raan kɔc lac nɔ̈k ke daai, ke kɔc, ke yï daai Kiir. Ke kɔc kɔ̈k kek aye ke tooc bï tɔŋ bɛ̈n athɔ̈r le yen. Aca kan coth yï wäär apɛi dïït. Aca wa mën yen jai Junubin nɔm la ka cie coward. Ë luel, Kiir Mayar ë coward, ariöŋ rac apɛi dïït. Na ca ariööc, ka cie kɔc awën ke wïc bï ke nɔ̈k kek ë bɛ̈ɛ̈i alɔŋ. Ee wɛ̈t yen ë wïc acam kɔc biɛt. Ku raan awën ë yök ke cie dangerous ënë ye piɛk wei. Ee yï mën ë ɛn tïŋ. Tënë cï Tuic, tënë cï nɔm wɛ̈l en cï mën kɔc ke cï ke bɛ̈ɛ̈i alɔŋ, wën acï kɔc bɛ̈ɛ̈i. But ee wɛ̈t yen ë yök Tuic acie dangerous. Kööl bï Tuic a dangerous, aba tïŋ what he will do. Enough will be enough. Ade kööl bï Tuic a fed up. Ku ya col ke cuɔth yic, I hope wën Kiir Mayar në thiik në wën ɛn dït. Ku jɔl a yen mama yan dït ë ke piŋ, aya col ke lɛ̈k keek të jiɛɛm wok ëtën. Ka looi Kiir Mayar ke kɔ̈k abï döŋ ke kɔ̈k usra. Is good bï usra Kiir Mayar bï a jam cï mën wën ëmɛn thiŋ thiŋ Mayardit. Ëna bï kɔc a dhuɔ̈k piɔ̈th piny. Na acïk jam këya, ka ya yök abï döŋ ke keek. Ta riëk ke piny nɔm bën, ta dai kek yen, ka ya yök bïk deet yic aŋö kënë ku luel wɔ Tuic. Rin cï mën yɛn ku kɔc cï ke ja nɔ̈k. Eeŋö le ba ja miɛt puɔ̈u tën Kiir Mayar ba Kiir cuɛt la nhial? Wala të lan piɔ̈u cuɔl, eeŋö ba ja cɔl ya bɛ̈l ba Kiir ja bɛ̈n akony, të dek en këdɛn yök en, kuën ë kë wään a lueel. Të dek en kë piɛth ben yök ë door kën ka bï këde cam ëtök. Na dek kërɛɛc ben yök ka bï këde dun ëtök. Na ye mɛnh ë Tuic bï bɛ̈n athou, cï mën wään le Ajaŋ Madit thou, wala cï mën wään le Garaŋ Mabil le Talga len ke jɔt, ka bï jal a wɛ̈t en kën. Na yɛn, ka dhaŋ ca kɔn bɛ̈n moc ye le atit Kiir Mayar. Kiir na thol wok. Jɔ tïŋ wään ë cï ka neet guɔɔl piny be madafat. Acie thiec, ku akëc jiɛc kan yäth. Na wään la Tuic la can ku bï kɔc, bï ke tuɔ̈k wei, kan adek yiic, acï jiɛc bɛ tɔ piny. Nuɛɛr ë wo nɔ̈k, acie thiec le ŋö na kɔc. Ku na ye wok mën wo de riɛl le buk la mën buk Mayɔm buk dɔm, ka tïŋ ke jiɛc atɔ̈ piny Mayam Nuɛɛr amiäk. Cï nin ya, cï nhiak in the same day. Kuël Garaŋ ka tɛ̈ wudun nyin. Kua cie kuël thiëc, ku kuël acïn wɛl kɔc kua. Kua looi ka juac apɛi. Ka kɔ̈k kek a sabab ë Kiir Mayar ë yen ke nɔm wɛl Tuic. Lakin abï dhiɛl dɛ kööl ben ë ŋic kë cï looi kën awuɔl. Okay. Yen dek wa math gade tɛn cɔl Deŋ, cɔl Mater Deŋ Kiir. Mater Deŋ Kiir. Ya, kë cɔl wazara, ayi wazara. Ayi wazara fi dola, acie ya kën gabila tök. Ade kɔc ye lueel mën ala Tuic ka. Ka goth wɛt kën wazara cï ye ke, mën akar, let me remember here. Akar zaman lui ke mɛn de Tuic ke ye wazir, Machar Ayuel. Mën nyai ke beda Machar Ayuel, agut cie mën acïn mɛn de Tuic kan bɛn a wazir. Ku Tuic acie jam. Acie thöny wazir en goth ku wo Tuic. Wo lui. Acie le buk agɔth wɛ̈t wazir. Wan en Machar Ayuel yen wazir. De kën ye bɛ̈i bï tɛk Tuic. No. Ema de ye dɔm ku muk mïthke. Acï le buk jam. E kën ye lueel tiɔm da nyiɛɛi, ku mal da nyiɛɛi, ku kac kua näk ke, ku Kiir Mayar e biɛt thïn, ku en e riɛl ja gam. En e riɛl yiëk jiëc tut kɛu, en e riɛl yiëk jiëc Abiɛi, en e cɔl Abiɛi mission. Jal a tit baai den, en tï. Akek a kɔc ke thär ke wok. Kɔ̈k ke ayok ku ke goth. Tënë jɔ yen a raan dɛ̈t në lui asa. Nyin Kiir Mayar ku jɔ Tuic dɔm, ku yï wo riɛl. Wo ke ŋɔk jal a rac, ku rac ku Nuɛɛr. Wala dhil ku röt yen a wan buk paanden ë Kiir buk arac. Ke cï le bï kɔc thiëc, eeŋö ë raan Tuic ye riɛl cït kënë? And the good thing wo Tuic, riɛlda acuk yek abuse. Riɛlda acuk yek abuse. Wan en tɛ̈ kɔc röör awor la pɛi. Wok akë riɛl akan yek abuse one day bï dɛk pan raan lo rac. No. Agut cie mën. Ë wɛ̈t na, ë wɛ̈t ë ke rac ë ke ye puɔl kɔc daai. Të gɛm Tuic yen mën bï ya kë cït kë looi ŋɔɔk kën ke Nuɛɛr ë loiku, wok aa lëu bï dɛk të rɛcku. But eeŋö yïn nɔm wɛ̈l paandun ba paandun ba rac? Riɛl tɔ̈ ke wok, ayoku nhiaar buk Junub aa kony. Ɛn tïŋ. Wok nhiaar buk Junub aa kony. Ke yen acie mushkila bita wazara, wazara acie akënë kuat tök. Kuën ke kuc Kiir Mayar aya. Aye cɔl bɛ̈ny cïn bï a bɛ̈ny kuat, bï döŋ ke wënde baden, ku acï rɔt bï looi. Never. Ku na le rɔt looi, ka bï a tiaar riëk pan Junub Sudan. And I am sure wënde abï nyuc ë thööc nɔm, thöny rɔm apɛi dït. Thöny rɔm apɛi en abën nyuc ë nɔm, but I doubt lɔn bï rɔt looi. Ku na le rɔt looi, kën abuk ŋic, Yusuf ë cɔl SPLM Yusuf yïndï. Ka pɛ̈l kek wën Kiir Mayar bï a yen war Kiir. Ma ka SPLM acïn kë ben ŋic thïn. Ka kɔc tɔ̈ thïn ka cïn kë ben kë lueel. Kiir Mayar kë cï luɔi awen aköt ëmën, I don't know. Let's look into it. Ku jɔl a Kuɔl Manyaŋ akë jɔ gɔth wäär. Ku ëmën awen acï biɛt, Kuɔl Manyaŋ acï biɛt. Tɛk cï ke riääc or cï ke ye wëu. Ku ana jɔ kɔc SPLM abiɛt. Ku Tuic ajɔ riääk ke ke daai thïn, ke kɔc SPLM. Ku SPLM kënë, kënë cïn ke kuany nyin ë Bol nyi tɔŋ wa jɔɔk wäär. Ŋut de ka SPLM. Ke le bï Tuic lök rac kɔc SPLM daai thïn. Bɛ̈ny Yiriŋ? Yes. Yïn aca leec, raan awën cɔl Deŋ Amoter, wën ayoku cɔl Muɔnyjäŋ awuc Junubi. Lakin shaklu akën bɛn a, I don't think is South Sudanese, ni na South Sudanese, ka cï le bï Tuic, bï thiëc la who are Tuic. Ka yen acie këdäŋ. Ya, acïn këdäŋ. Tɛk raan ë alë bï rac cak ya, bï rac cï rac ya. Alë bï thiëc, rin na cɔk alɔn ŋic yen wok, ku raan awën de këdɛn tɛ̈ yic, alë bï thiëc ya, ku acï rac. Bï kɔc lui disagree is okay. Ku any reason ke television cït kënë ŋany nɔm, aye yen ku wïc bï bɛ̈n ya, bï bɛ̈n jam, is okay. Alë bï bɛ̈n. Rin raan lui disagree ke yïn ku jam ke ba röt thek ku luel ke, këdu apiɛth. Ka wok acï lɔ bï röt teer wɔ Tuic. Na ye raan kuc wok pan Junub Sudan, wok cï röt teer den. Exactly. Abï research abï la looi ku abï la ŋic awok yiŋa. No, na ma yen këna lɔ ka cie Junubi, rin na ye Junubi, Junub Sudan. Na cïn Tuic cï dhaŋ muɔc yic dït acïn Junub Sudan today. So na jɔ kuc eŋa yen Tuic. Ka cïn lazum ka bɛn jam ka la tueŋ. Bï lueel tɛ̈n, awïc bï lueel Tuic ayen ŋa, piɔl cï le bï ya jam. Ku yen acï le, ku buk jam thïn apɛi dït. Ɛn tïŋ. Ku ka bï rëër këya ku wɛ̈t yic aŋot bï bɛ̈n bɛ kɔriak. Cie mushkila. Okay, acï ka juëc, acï ka gɔt, acï apuk ya, cï lo jau bï tɛ̈n. Yeah, we are okay. That is okay. Yeah. Cɔk thiëc ke cie mushkila. Na wïc jam ya ka lëu bï bɛ̈n. Ë raan cït kën tɛ̈, I don't think nhiaar kën ë Tuic ke ye lueel. Fɛl an wïc ɛn jam dhal, ka wïc alëu ba Tuic liŋ. Ku bï bɛ̈n, ku bï këdɛn wïc bï lueel, bï bɛ̈n lueel, rin kën ë television Junub Sudan, but kën ë ga, kën ga na mushkila wɛt cïn Junub zat, ɛn mushkila ka kën, ku bï bɛ̈n jam këdï ko kuc Tuic ë të no, ku ŋuën ë Tuic. No, so, ye ku wïc bï lueel ë wɛt wïc ë nen bï lueel Tuic apiɔlic, na cɔk dɛk rɛc lui Tuic ke le bï ja lueel kën ŋö, wala na dek kë wïc Tuic bï looi ke bï ja lëu këdï. Ma kën ë lɔt ke wïc bï ŋaany thok, ë lɔt ë wïc bï ŋaany thok, acï le buk akula thïn, buk lɔt acï lɔt in bï wok tɛ̈kë. Acï le buk looi. Okay, kënë wämäth Riŋ. Riŋ Malek atɔ̈ pan cɔl Australia. Aye kënë kuany tui, Madolit. Kënë kuany tui acie, të na yɔ̈k en acie lɔn ber aloi. Kuany acie rɔt bï looi. Kënë wok e lueel kuany ku le bɛ̈n, ka buk nyuɔ̈th Kiir Mayar. Ë wɛ̈t ku buk nyuɔ̈th en, wok acï piɔ̈ɔ̈th riääk tënɔŋ en. Na muk ba ye riɛl ke aka muk këde. Acï bï rëër for another 5, 10 years. Cï raan rëër bɛ̈ny forever, abï jäl. Ë wɛ̈t na looi kuany ka buk nyuɔ̈th en wok Tuic wok acï kääc yïn. Ku kuany kënë cï rɔt bï looi. Kɔ̈k kek ke looi, ku bï kuany rɔt looi aliu. Number one, security aliu mathin. Ɛn tïŋ. Asa le ba jal a lui campaign Tuic wala Nuɛɛr wala ŋɔɔk. Në kan aŋot ye lueel ŋɔɔk ë Junub. Na yen ke la yiëk thöny mal ya. Ë tënɛn bï kɔc jal a kɔ̈ɔ̈c thïn ëmën. Ruweŋ kan. Yen ë Nuɛɛr rat adë muckila. Të le yï cï luk ë cït kën. Ë tök kën. Kënë ke rou. Opposition parties a këc ke puɔl bïk a lui campaign. Ke bï ja kɔ̈ɔ̈c ke ŋan Kiir Mayar. Mënë yïn kɔ̈ɔ̈c ye wɛ̈t de ke raan de wuc bɛ̈nydu, ku jakë la ba wëlkun ja teet. Kɔ̈ɔ̈c ye ya jam. Bï ŋɛk lueel kë wïc ba luɔ̈i ba ye kïn, ku lueel ŋɛk kë wïc ba luɔ̈i ba ye kïn, ku ja caap jɔ tïŋ ye ŋa raan ba guiir, ku wen jakë kuany. Opposition parties, they are not campaigning. Acie jam. Na jiɛɛm kë ka näk kek ka mac ke. Aca guɔ tïŋ wään mïth Awul ke cï jäl fi dakal SPLM leadership. Awiël, ku yïk IO jɔɔny, acï ke guɔ bɛ dɔm ke mac ke. Siasa kën Kiir Mayar mafruk bï kakë cuɔɔth, ku mac baai bɛ jiëc, ku baai bï kɔ̈ɔ̈c cia ku thök. Na cï riääk ke riääk, cït mën cï riääk këlä. Ku na ye lueel democracy awïc bï looi. Ɛn tïŋ. Kɔc ke bï kɔ̈ɔ̈c yen acie puɔl bï lui campaign. Right. Wëu ke use for SPLM thin a wëu dollar. Ku other political parties acie ye wëu bï a lui campaign. Jɔ tïŋ wan ë cïn awɔu. Rin ku bï la ye confirm. Kɔc Bahr el Ghazal. Ke yen SPLM flag bearer. Ku kɔc a thou Tuic të thiɔ̈k. Të jɔ kɔc cuɛt la nhiak, eŋö le bï Tuic a lɛ̈k ye? Piɔ̈n yen kënë mën kuei yen ca thim, ba thim këlä ba tɛk Tuic ëbën. But, and I am sure majority of Tuic, 99%, amuk piɔ̈n yen kënë. Ba bï Kiir Mayar abï ŋic baden të le kuany bɛ̈n, that Tuic Mayardit ë more united. Na cɔk cï riɛl tɔ̈ kok më thinyɔt kën, ke box ë mu cuɛt yi kën abɛ riɛl abɛn tïŋ thïn. Na go rëër abï jäl bɛ̈ny ke cuɛt këc bɛ̈n, ke well and good. Ka ŋot bï la ŋic baai paande ya lɔn atɛk acï jäl ku Tuic acï piɔ̈th mit kek yen. Ke kuany acï rɔt bï looi. Ca guɔ tïŋ mën, ka looi röt, cï mën yï Poloc. A kɔc juëc apɛi. Ke yen kuany acie lɔn ben rɔt looi cï bɛ̈n. Okay, Apuk, yïn aca lɔr, yïn aca mɔ̈ɔ̈th akuɔc, wec du acie clear. You want me to ba yï bɛ̈ɛ̈i këya wala këdï? Na lɔ buk gam 2 minute ku ba rɔ wiëc tënë duɔ̈n acɔk bïn ke, bï wok ke wec du tïŋ thïn, will be good. Panɛn acï ja bak aya. Yes, it's too early, I know. Okay, yen a wok ala tueŋ. Kënë ba thiëëc ku buk jal a to next topic. Acan zaman cä la ke war wok. Bai pan atɛn. Pandu kan cï ru. Sual ba thiëëc ke tënë yïn. Okay. Yeah. Okay. Sual thiëëc yïn nu, what do you think will happen if anyone among kɔc ke wïc bï ke nɔ̈k kɔ̈k pan ë Tuic, inu ŋö lɔ ku bï rɔt looi rin kɔc kï, rin kën akën ku bɛ̈n akueen wën. Kɔc ke cï ke gɔ̈r rin kɔc wïc keek. Ku piath aya, cï wo gat tak ëtɛ̈n, acï jɔɔk wën raan cɔl George Aŋiɛr, ku jɛn a yen kakën Bol Aɣɔl, ku jɛn a Sultan Jacob Madhël Laŋ, ku jɛn a Sultan Gadaŋ Manon Ater Guot, ku Majaŋ Aleer, ku Nyadeŋ Malek. Kek aa kɔc ë ke lueel ëlä ka wïc ku bï ke nɔ̈k, ë kë cïk ya looi, en acuk ŋic. Ë wɛ̈t ë kek bas bäny kam këdäŋ, ë wɛ̈t ë kek la bu lobu ke lueel ka national, kɔc lui fi këdäŋ, national government. Yen bï nak ke, wala dɛ̈t cï wuɔ̈c ke kucku. Acuk ŋic. Lakin fi hala dï nu kë cït kënë acï rɔt looi. Tiftakir kan lɔ ku bï yendi, lɔ ku bï Twic community, lɔ ku bï looi. Të looi rɔt wä mäth Bol Atem, ë Nhialic yen aläŋku bï rɔt cuk looi. Nhialic yen aläŋku ku bï rɔt cuk looi kë cït kënë. Rin të le rɔt looi, ka bï döŋ ke tarik ke Jiëëŋ yic ëbën. Ku jɔl a Junub Sudan. Raan naan tök ku path, bï liu, ka bï a tarik. Rin ke cɔl raan dït, të tɛ̈n kɔc nhïïm ë ya muhim. Rin cɔl ɣɔn cïn dhiɔp bï a rëër piny. Ke kɔc ja, ke kɔc lɛ̈k, ke lëu bï kɔc muk pïïr. Ku na ye raan lueel en ka kɔc kun dït kek aa nɛ̈k kek cï man wään cï Kiir Mayar kɔc kuat nɔ̈k. Ke raan wïc bï baai rac ëkën. Kënë ku le rɔt looi ke disaster. Bï a tut kɛɛu ë looi yen, wala bï a kek pan Kuɔl Arop. Ka Juba bï döŋ ayï fadhi. Ka bï döŋ thïn raan cie raan atëda. Kek ade kɔc dït ken. Yen ë tut kɛɛu ade kɔc dït. Jɔk yen, cam yen meth, ka cï la nhial masawa ye kuɛn kɔc dït yic ëmën. Ërin cï a bɛ̈ny. Ye kek pan Kuɔl Arop aya, ka ade kɔc kɛn dït Juba tɛ̈ɛ̈n. Ke thoŋ piɛth ëkën. Të nɛn ɛn, ka lɛ̈k we, we mïth Tuic Mayardit we tɛ̈ piny nɔm ëbën. Duak diɛɛr yen, në kë cït ëkën. Titku akööl bɛ rɔt looi, rin kööl cï këdäŋ rɔt looi, ku kac bɛ lɛ̈k ke looi. Acie kë bï lueel ëkën. Wään ë pɛ̈t en fi 2013 ku 2016, aye rɔt looi kë bï lëu luɔi. Yeah. Ënë nafsu, wok aa kë röt guiir wään ë looi ŋɔk looi en tɔŋ, ku ŋɔk acï rɔt guiir long time ago. Wään ë le kek looi Tuic acie thar bï pɛk piny. Köör bɛ la looi Tuic abï kën këde bï looi kë bï rɔt lëu luɔi. Ya yök Juba bï ja fadhi. Bï döŋ thïn raan cie raan atëda. Cɔm ënë ke lueel ka bï kɔc kuan kɔ̈k nɔ̈k, kɔc awën ke cak kueen ku jɔl a list aŋö dït. Acie këdiɛ̈ rou kën. Acï la wään yï Nyadeŋ yï Majaŋ Aleer acï la biɛi. Ku cïk bɛ la them lë ka wïckï ku bï ke nɔ̈k. The vice president. Hussein Abdallah ke rɛ̈ɛ̈r thïn. Ke tɔ̈ thïn. Ku acï ka bɔk tueec, acï ka bɔk tueec, abïk nïn kaarou wala nïn kadiäk wan, ka cï raan cï ka thiëëc. Wo tueec awo gumë. Ke cït na wën ë kɔc kɔ̈k ke jɔl a biɛi ke jɔ kek a luɔi ke cït. Të le rɔt looi ka bï rɛ̈ɛ̈c ke kek apɛi dït. Abï ke kɔc a dɔm. And I hope bï rɔt cuk looi. Inshallah. Yen, I believe topic kënë acï thök. Wok abï la to the next topic. Ku next topic ë ke bï jam about bɛ̈ny Manon Ater Guot. Bɛ̈ny Manon Ater Guot ë bɛ̈ny min bäny Salatin, wun cɔl Akuar, ku kɔc cuk piŋ këde adek run kaarou ka tɔ̈ ka cath piny, kɔc cuk piŋ ka cï nyuɔ̈ɔ̈c bɛ̈ny naan yen wali. Kënë wo gɔ̈i apɛi dït nɔn, inu na ye näk, ë näk ke tueec, de hujumat cï ɣɔn ke loi rɔt. Wala cuk piŋ röl, ku na ye ke wun thɛɛr, ke bï Tuic dak piɔ̈u, wala ke bï Tuic rac ziada, ke ka yen dɛk zaman ke bï looi ke yen. Wo ga bï la fasil thïn or kor again, wo bï kënë bɛ̈ny Manon Ater Guot kënë buk ja bɛn bɛ jamic. Okay, welcome back again, everyone. Wek aca ke bɛn lor, wek aca ke leec zaman nun ca gam we, wok ko bak tek wok tɛn. Zai ma can luel wën, ku ba ken wok la këdäŋ yic. Ken wok la fasil in cï wok thïn kën ku lok bɛn. Inu topic tueŋ acï wok thök thïn, lakin topic in lok thïn ëmën. Ee kënë bɛ̈ny cï nyuɔ̈ɔ̈c pan ë cɔl Aweŋ, ku Ku raan cɔl Manon Ater Guɔt ke bɛ̈ny, wun cɔl bɛ̈ny na ye këdäŋ thɛɛr ke bɛ̈ny Alam Col. Lakin lon dik lui en, acïn ke lon bɛ̈ny Alam Col acï wan thok. Loi ku lon cït loi bɛ̈ny Alam Thith ke yen. Raan cɔl Manon acï nyuɔ̈ɔ̈c, go bɔ̈ la yam, ku raan ë cï nyuɔ̈ɔ̈c ë walidan ë Warap, ke yen ë ke kith wïc buk ja bɛn thiëëc ë bɛ̈ny Riŋ ë Juk tɛ̈n, inu raan cɔl Manhiëm Bol Malek, dek nɔm hak, ku bï aslan dek nɔm hak ke ye wali, ku bï bɛ̈ny kuɛny rin en kï, acïn kuany yen, mɛn yen mɛn, alɔ ku bï bɛ̈ny Kiir bï nyuɔ̈ɔ̈c any time rin ë bɛ̈ny Kiir na kuany yen, ku en kënë riɔ̈ɔ̈c kakën, lakin raan ë kuɛny wut, wut en a kuany yen, ku bï ya bɛ̈ny, ku acuk piŋ wɛ̈t cïn anyuɔ̈ɔ̈c, kï buk ja bɛ̈n ŋic. Ka buk thiëëc bɛ̈ny Riŋ, ka buk thiëëc wek ya, wek kɔc wek tɔ̈ fi këdäŋ on the këdäŋ. Këdäŋ kënë yic, show kënë yic, inu raan wali dek nɔm hak ku bï bɛ̈ny kuan Alam, suai bɛ̈ny Alam Thith wala bɛ̈ny Alam Col ku bï nyuɔ̈ɔ̈c, ke kï wën thɛɛr ku wïc ku buk der wek. But the background core about bɛ̈ny Manon Ater Guɔt, kënë cï nyuɔ̈ɔ̈c ye kööl, acuk lac piŋ kɔ̈u, rin ruɔ̈ɔ̈n tueŋ 2021. Yen acï wok ka piŋ fi wasail kuan social media, ke wo belakhas, wok de nim izadan cɔl Tuic ma, këdäŋ cɔl Mayadit FM, acuk ka piŋ, ke cï lui zau thïn, inu raan cɔl Manon Ater Guɔt, zaman dak yen ata Khartoum acï la le lac, acï gam 20, këdäŋ acï gam 48 hours, ku bï lu show up, na cï lu show up, ka bï nyuɔ̈ɔ̈c. Nhialic, ë lon ë ye looi, ke yen nafsa fitra kën, acï raan cɔl Lena Ayieny acï bɛ̈n ke cath, yen kï ɣɔn aye cath apɛi, acï bɛ̈n ke cath ke la Tuic. Fa naman bï yen acï kala jɔɔk, bï la jɔɔk tijah yï këdäŋ, yï pan Nyɔk, ku le bɔk tɛ̈n bï la mɛn abun, ku le bɛk kuac, ku jɔl adhuk ku ja bɛ nyuc Turalei. Fa naman rɛm en Turalei kek bäny. Ka cï bäny Akuar, au bɛ̈ny wun cɔl Non. Acï bɛ bɛ̈n tëde, ku lek thiëc, ala bɛ̈ny, ala wok, acuk piŋ. Bï nu raan cɔl bɛ̈ny Manon Ater Guɔt acï nyuɔ̈ɔ̈c, ku yen ya cɔk a raan liu acï la le lac ata Khartoum, ka yuk piŋ, acuk nyuɔ̈ɔ̈c, acï nyuɔ̈ɔ̈c ka yïn. Dɛk khabar wɛ̈t kën rin ë iza en cï wok en a piŋ thïn, lakin ŋa nyuc yen, akën ku bɛ̈n deet yic. Wɛ̈t kën, de kën ca piŋ kɔ̈k thïn. Yen bɛ̈ny Lëu acï bɛ luel no. Wɛ̈t cï kën akën piŋ, lakin ke path yen an abï rɔm wok bäny Alam Thith Tuic, ku na la rɔm wok keek, ka wɛ̈t kën aba bɛ nhial, ku bï ja lɔ̈k tïŋ yic. Wɛ̈t kën cï bɛ bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k nhial, ku acï bɛ than ke nïm inu, raan cɔl Manon, ke dek ja ye luel ka wïc, ku bï nyuɔ̈ɔ̈c ka path, ku bï ba ka lɔ̈k jam yic, ku ja kën. Abï ka lɔ, wɛ̈t kën abï ka lɔ address, ku na cï jal dɛk hak, ka bï jal, kal, bï jal la tueŋ ku bï jal nyuɔ̈ɔ̈c. So, kë cï bɛ̈ny Alëu cï looi kën, ku felan, keek acï bɛ la mahkama yic, ku mahkama acï bɛ la luui, raan yen ye gadhi yen ye tem wɛ̈t kën, raan cɔl wahid min këdäŋ, ɣudha, ke mɛnh Tuic, ku ye raan cɔl Malual Duaar. Cï bɛ la tɛm rin a Sabathor, ke la kek bɛ̈ny Manon, aye nyuɔɔth inu naman thou bɛ̈ny këdäŋ, Col Guɔt, bɛ̈ny acï thɔn en, akën thɔn wɛ̈ɛ̈tke, ku be tali indu hak, ku bï ya yen la tueŋ, na de kɔc dek sei ku bïk lueel, ka kɔc, ka wut Non, yen alɔ ku bï wɛ̈t kënë bɛ̈ɛ̈i nhial, lakin acie kuat de raan yen lɔ ku bï bɛ̈ɛ̈i nhial ke yen. Athör kan kɔc acï la yen, acï la kek shuhud, kɔc ke tɔ̈ thïn, acï ke nyuɔɔth ëbën, ka cie bɛ gam hak ku bï gɔdhia kën ku bï lɔ kasibu. 2 days ago wala 3 days ago, acuk bɛn piŋ ke cï nyuɔɔc, ku raan cie nyuɔɔc dor kën, dor alfat, acie clear rin dor alfat, aye lo ke mudir tanfizi. Zaman dak rin acïn mahafaza ta tueec, ke yen gal mudir tanfizi na nyuc yen, lakin mëthiin yɔɔr man acuk ja piŋ ke wali. Fa yen acie nyuɔɔc, ku reason akën ku deet yic adik, wïc ku buk ja la ku deet wïc, but ayeku piŋ inu ka mïth raan en ni cɔl mïth bɛ̈ny Col Guöt, kek aa wïc bɛ̈ny ku be tali kek aa cie luɔi këdäŋ. Wok ke wo Tuic, wok acï nïm say about this, ku yith aa ke lueel de gubal kɛn ɛn bɛ̈ny riŋ, kɛn ɛn gam këdäŋ. Lakin ade kɔc juëc kɔ̈k cï thok athïn, rin man jiɛɛm wok këlä, ade juɔp cï bɛ̈n ke mïth ŋa ke gäden raan cɔl Rɔu, Rɔn Manyil Rɔu. En ë lueel, en ke ŋak gat thïn ino ke ka wïc ku bï kɔ̈ɔ̈c raan cɔl Bol Col Guöt, ku be tali, ku wo kɔc awën thɛɛr cï wut nɔn. Cï wo bɛ̈ɛ̈i be tariq gher mubashir, raan ë cï nyuɔ̈c aya, acie Tuic en ë nyuc en, acie bɛ̈ny alam thith akuar en ë nyuc en, ye wali, ku ke dɛ̈t wïc ku buk ŋic, ku na bït ku ka cï lɔ ku buk ŋic, ku hɛl wali de nɔm hak ku bï bɛ̈ny kuɛny cap ku bï nyuɔ̈c. So bɛ̈ny riŋ, malec, wɛ̈t aca bɛ̈n amit kɔ̈u, but I have bet ku bï kuat raan cï nɔm ilim. Yeŋö kën ni cï yen dï, en ca nhiaar ku ba wɛ̈t kën ku ba bɛ̈n nhial. Ke yen yïn aca bɛ̈n lor ku yïn aca muɔ̈ɔ̈th. Suɔl tueŋ ka kën ë thiëc, inu bɛ̈ny Manon acï nyuɔ̈ɔ̈c, yeŋö kën sabab? Lɔŋ yic yïn de kën kë thïn yɔt ŋic kɔ̈u. Apiɛth wa Mabol Atem cïn wɛ̈t kënë bɛ̈ny nhial. Wek Jiëŋ naan we piŋ ëbën, jɔl a wek mïth ë Tuic Mayardit. Të bän ë jak thïn kïn, raan ë cɔl Manhiëm Bol Malek, acïn hak ku bï bɛ̈ny Manon Ater Guöt bï bɛ̈n lɔŋ nyuɔ̈ɔ̈c. Kënë cï thok wa. Lakin ɛn abï kaŋ dhuk ciëën këlä. Pan ë cɔl Akuär, e payam min payamat, kek tɔ tueec, ke Tuic ë nɔm de tem, Akuär e wun töŋ wuɔt ka tëm yic. Ku Akuär de ke wuɔt ka dhorou rɔt. Wuɔt ka dhorou wun töŋ ë cɔl Noon, ënë mac raan ë cɔl Manon Ater Guöt. Ku raan ë ye bɛ̈ny wun ë cɔl Noon, ë raan ë cɔl Col Guöt. Col Guöt ë mɛnh ë wun Manon, ë ndït. Na la Col Guöt le liu wäär, ke gabal këc en riääk acï bɛ̈ny acï lueel ka lök ë wën ë mɛnh ka lök nyaai. Ɛn tïŋ, ku alueel ke mïth ke rɔt thïn, ku jɔl a diäär kɛn piny thï Khartoum. Na la guɔ bɛ̈ɛ̈i baai bä ku jɔ tɔ̈, kɔc acï jal nyuc. Ku acï usra ë paan ë Guöt, ku jɔl a dhiën en ë Pakɔ̈ɔ̈n, ku jɔl a keek ë paan ë Col Guöt acï gam Manon bï yath bɛ̈ny. Ka wën ë tiiŋ tök ë diäär ë Col Guöt yic, acï bɛ lueel ɛn awïc bɛ̈ny. Wo paan man ku paan wun go lueel ka cie yï raan cï wä yï bɛ̈ny kïn ku jɔt nhial ku yen ë bɛ̈ny. Bï Manon Ater Guöt bï mac abï dɛɛr ruɔ̈n 10. Ku jakï bɛ lueel ka wïc bɛ̈ny wun. Bï Manon acï bɛ̈ny wun acï la kual. Acï wun Noon acï lueel ke lueth ke luɛlkë. Këdäŋ abï la cï jam yic, na la tïŋ go lueel na wïc cï bɛ̈ny, ke wek bï kɔ̈ɔ̈c yen. Bɛ̈ny acï wïc ku bï kɔc la kɔ̈ɔ̈c thïn. Aye kë ŋic, acï baai ke bɛ̈ɛ̈r, na cï baai acï wïc ku bï dɛ raan bï ke yic ke ye bɛ̈ny. Ye kë cï wun ë luel në thek. Ku an cï ke ja jäl kam bï la walai bïk Manon bï aŋany thok, ku le Manon acï bɛ̈nyda acï kual. Gadhia acï la ŋaany ke criminal case. Na la ŋaany yen cï Malual Duaar në cïn abɛ̈n ke mami kënë Sultan Manon. Cï Manon ë bɛ̈ da thou. Ku raan cï la thïn Manon ë nyuɔ̈ɔ̈c ye wazir, go alën ayany ke ye wal go la thïn ku cie ke wazir nyuc. Ku luel ka cï le ba Sultan anyuɔ̈ɔ̈c ke yï kec alɛp ke ye wal. Ku ba ku tem këdäŋ mahkama yic. Cï mahkama bɛ lueel, paan Col Guöt ku Manon Ater adhuk baai. Ku bïk a kɔ̈ɔ̈c yen Manon Ater Guöt ë bäny alam, ë bäny alam thith. Ku ë pen 12 ruɔ̈ɔ̈n wään cï la en abï kɔc a kɔ̈ɔ̈c, paan Col Guöt acï bɛ jai kɔ̈ɔ̈c. Go lueel ke Manon dït ka ŋor ye bɛ̈ny. Ni ke ŋor Sultan Manon agut cie mën. Bï ye ja nyuɔ̈ɔ̈c wään nïn wään cï la. Raan ë cɔl Manhiëm Bol acï Sultan bï bɛn anyuɔ̈ɔ̈c. Abï lɛ keek la yɛn ke kën acï jäl, ya cin acï la mahkama yic, ku kë cï mahkama la lueel acï lëu bï wal bɛ dɔk yic. Ku aŋot cï rac. Rin kë cï Manhiëm gɔ̈t athöt yic acï lueel, Manon dït abï nyuc piny apɛi karou. Ku nɛɛpde abï lök amac baai. Ku abï la kɔ̈ɔ̈c kek paan Col Guöt. Na de mɛnh Col Guöt wïc bɛ̈ny, ku cï la lui na jak kën abï a bɛ̈ny. Ke yen, kënë në man en mɛn caap. Acie yic ku bï raan ë cɔl Manhiëm bï Manon Ater Guöt bɛn bɛ nyuɔ̈ɔ̈c. Abï lɛ̈k Pancol guɔ̈t këdäŋ acï thok mahakama yic. Rin kë cï la mahakama yic acie bɛn dhuk wal yic cin. Rin mahakama yen akär. Rin mushkila kën ku päl bï a wal yen ya ye helu, ka cï bï thok. Cï mën ma nhiëm ë raan man Tuic, thär ke Tuic ëmën. Ee yic le bï Manoon nyuööc, ke ye ruöl ke kɔc nɛ̈k cɔk ke baai atɛ̈ cɔk. Ee yic bï Manoon nyuööc ke wo tɛ̈ tɔŋ yic. Rin raan ë bɛ̈ny ë baai nyuööc, ke kɔc tɛ̈ tɔŋ yic, ë raan wïc baai rac acä bï baai rëër ke cïn ë bɛ̈ny. Ku ma nhiëm kan acuk guɔ tïŋ tënë ë lui ke ke, ë raan wïc bï Tuic riääk. Lëu Manoon nyuööc ke yen ithbɔ̈ karou wään cï la yen cï Nuɛɛr bɛ̈n baai. Ayen ma nhiëm ka cï rɔt dhiɛl wään, tɛ̈ wään pec ɣɔ̈k thïn, ku na kɔc thïn acï rɔt dhiɛl thïn wään cï rɔt jal awel adhol wɔk. Wään cï kek la campaign. Ku bï bɛ̈ny Kiir Mayar bï ka bɛ̈ɛ̈i nhial ke yen raan awën ë muk alɔŋ. Ëna SPLM. Kënë awuɔ̈c ë bɛ̈ny ma nhiëm Bol Malek. Ku aŋot cïn të lui yen acï rac. Kë cïn en aluel bï kɔc akɔ̈ɔ̈c cïn apiɛth. Ke yen kek mïth col guɔ̈t kɔ̈k. Kënë ke jai ë kuany, acï kek hakden bï yök. Yɛn jam kënë yɛn aruäi ke keek. Col guɔ̈t, ku jɔl ama dhiëëth ɛn, a mïth mony tök ŋɛk jɔ dɛm arëët. Ku yen Manoon Atër, wun Manoon, ku jɔl a wun Col guɔ̈t ë ŋɛk ke mɛ̈th nɔm, a mïth tiŋ tök. Ku ë rɔt looi ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ yic, bï raan bɛ̈n ye wën ë mɛ̈th. Acïn kë raan tïŋ kërac, ke kek Pancol adhil la kuany, na cïk la kuany, ke Manoon abï dhuk bɛ̈ny yic, të cï pɛ̈i karou, të cï ke thok. Ke kënë acï dɛk CS, ku yen ë këdït kɔc. Rin ma nhiëm awïc bï panda bï riääk. Ku yen acïn kë wën ë ca la bɛ̈i nhial, yen acan yök ke ye muhim raan ë cɔɔr rɔn Manyil Rɔu kënë, ë muɔny ŋɔɔk. Ku aya piŋ ëmën ke yen acï Amin al Am, Secretary General kënë akuma den, Abiɛi. Ku aca piŋ ëmën Mathar Agɔk acï bɛn yiëk siɛna, ku acï bɛn abɛ̈n thïn. Ku Kiir Mayar abët, ɣɔn en jɔt ke jiɛc piny pan ë cɔl Aneet, ë wɛ̈t cïn ë raan bï në wïc thïn, acïn Tuic ku acïn ŋɔɔk ë jiɛc en bï döŋ thïn. Ku ëmën acï bɛn adhuk. Eeŋö kë bɛn awïc thïn? Ku acï Kiir Mayar ke thiëëc. Ke raan ë cɔɔr rɔn Manyil, aca thöör gär aɣer tɛ̈r acï raan ëbën kueen. Aye lueel Bol Col guɔ̈t we mïth ŋak, Bol adhil kuɔny bï wëë bɛ̈ɛ̈i, bï campaign bɛ̈ɛ̈i looi, ku bï a yen ë bɛ̈ny. Kënë kek cït kënë looi awïc cï na la Bol bɛ̈n, bï a yen ë bɛ̈ny pan ë cɔl Noon. Ke Noon abï Nuɛɛr abï rac, acan Bol Col guɔ̈t ë mïth nyɔt kënë pan tut kɛɛu ni rëëth. Ku cath ke yï Deŋ Alɔr yï kur ajiŋ, ku akï aa kɔc rac baai, pan an Tuic. Yen ë Bol ë mɛnh nyan ŋɔɔk, man ë cɔl Nyajur Arithok. Ku rɔn ë Manyil ë mɛnh ëden, ën adït keek, ke nhïïm manden nɔm. Rɔɔk ade wun ë rɛt, ku keek ade wun ë rɛt, wun en ë Col guɔ̈t. Kin man en ë tɔ̈. Man ë nyan ŋɔɔk. Ke keek awïc mɛnh ku bï ke kony mɛnh kan ë tɛ̈ ŋɔɔk. Ku bï a mɛnh ë bä nhial, ku bï mɛnh bï ja bɛ rëër ke mac baai, ku ja kë ba ja kërac. Kë cït kënë cï lëu bï rɔt looi kälë. Acïn mɛnh Noon bï mɛnh Col guɔ̈t cuɛt baden. Ku Bol acï jäl America atën badal bela, ke ye raan bï dɔ̈ɔ̈r alooi, ke ye macakël le bɛ̈ɛ̈i baai. Le na ye raan ë nhiaar Tuic, ke cɔl bɛ̈ny ala nyuööc ruel, ke kɔc tɛ̈ tɔŋ yic. Ŋöt ë kë yï lueel kɔn ku tɔŋ cɔl nɔm aɣeer, ku bɛ̈ny abuk ja lueel pɛn 12, të cï kɔc cam den kɔc cï ke pur, tënë piɔ̈ɔ̈r anhiar baai. Ke kë looi Bol Col guɔ̈t ku jɔl a mɛnh rɔn ë Manyil, ë këde CS ku aŋic ma nhiëm Bol Malek. Acïn kë lëu ma nhiëm cɔl la bä nyuööc ruel ku kɔc aa tɛ̈ tɔŋ yic. Lakin acïn kë cie thok, wok tueec wok aa rɛ̈ɛ̈r tɔŋ yic. Alɛ̈k mɛnh ë Tuic Mayardit duk ku diɛɛr. Kuar kë bï rɔt aa luɔi wok ke ye kërac, ye ku ŋic, ye kë bï rɔt luɔi wok ayï zaman. We have to be ready for it. Ku dai ku nyin karou. Raan cɔl Manoon Atër guɔ̈t apiɛth buk yiëk support, ke wo mïth ë Tuic Mayardit ëbën. Na dek riɛl ë yök ke bïn Manoon kony, ke yï mɛnh ë Tuic Mayardit, please, kuany ku Sultan Manoon Atër. Bï Manoon dït, ku dhuk bɛ̈ny yic. Raan de këde awïc bï lueel ë ma nhiëm Bol Malek ke lueel këde. Athör en bï gɔt abuk them. Ku athör abuk gɔt ke wo mïth ë Tuic Mayardit abuk tooi tën ma nhiëm Bol Malek. Ku be mickila kënë, bï a mickila bï la thok mahakama yic. Ganun bita local government acï le bï looi bï ke baai rac. Sultan ayök CS ke rɛ̈ɛ̈r thïn. Acï le bï wali bɛ̈n anyuɔɔc. Na ye raan wïc bɛ̈ny, ka ye lɛ̈k ye dak ba ke kɔ̈ɔ̈c. Kënë loi rɔt ka kënë wämäth Bol Atem, ku jɔl a we mïth ë Tuic Mayardit. Ee bɛ̈ny Manoon Atër guɔ̈t na wïc ku bï yiëk Bol Col guɔ̈t ke mɛnh nyan ŋak. Ku ë cath ke tut kɛɛu, Rin ku bïk pan ë cɔl Tuic Mayardit bïk ja bɛ rac. So, yan, tënë tiɛŋ en adek CS. Adek CS. Rin acïn CS ŋö rɛc thok thɛɛr. Min wan cie la makama yic, ku acï makama la tem bï kɔc bɛ kɔ̈ɔ̈c. Ku bï pan cɔl guöt bɛ jai kɔ̈ɔ̈c. Ŋö rɛc cï guɔ lë ka ye thok. Raan cï jai kɔ̈ɔ̈c kënë, jɔ rëër aɣeer. Kë cï gaath lueel acïn jai. Ku cï ke man ɣɔn atër guɔ rëër bɛ̈ny tëdɛn. Rin bɛ̈ny aye lueel bei de kabat. Ɛn cɔk a mïth tik a kɔ̈ɔ̈c. Okay. So, ku na mowqif kënë, mowqif raan cɔl Rɔu ëtök wala mowqif Abiɛi ëbɛ̈n, tënë tiɛŋë. Rin kuat raan ëbɛ̈n mɛn ë jam inu, kë wïc kën hadaf raisi min jotha de kullu, e ku bïk noon, ku bïk bɛ̈ɛ̈i bɛ tɔŋ yic, rin noon, ŋic kek wazande kuaric, ku ŋic kek wazande Tuic yic, ku betali na liu tɔŋ ke tɛk dɛ̈t, kɔ̈kɛn ke cï ke dhal ku bïk ke bak thok, ka bïk ke lëu. Tiftekir tahlil kënë yic? Mɛn ŋɔɔk ëbën. E position den kakën. Rin a nhiaar ke, ku bia man nyan en ëmba. Bia en muk noon, ku bï noon, bï ja bɛ duɔ̈t piny. Ku acie kë lëu bï rɔt ka looi kën. Acuk bɛ̈n, en mɛn nyan ŋɔɔk kënë. Ku na de riɛl ben bɛ̈n, ku thany kɔc nhïïm riɛl, ke lëu ba kɔc ja bɛ mac kɔc cï wïc, acïn raan wïc ke nuɔn bïk a bäny. A mïth nuɔn, a mïth akuɛɛr, a mïth Tuic, lakin bɛ̈ny acï yök. Bɛ̈ny acï yök. Ke kënë ke tɛ mɛn ŋɔɔk piɔ̈u ëbën. They are working very hard. Rin ku bïk Bol bïk bɛ̈ɛ̈i. Ku acï rɔt bï looi nɛn. Noon akääc kek Sultan Manon Ater Aguot. Tuic akääc ke Sultan Manon Ater Aguot. Löŋ akääc ke Sultan Manon Ater Aguot. Acïn të yök ke. Të yök ke kalis aliu. Okay. Ayi mɛn pïïr de ye ku thura fi Juba. Ku na looi rat bï Manon Ater bï dɛk ke gɔɔt de en bï thou. Ke mïth col guöt ke wïc yen bï kë cït kënë looi, ke ke ŋak, ka cï bï rëër tueec nɛn. Yïn acï le ba raan nɔ̈k ku jɔ lo nyuc kursi nɔm, acïn të le bɛ rɔt looi thïn. Kalas. Ke looi kë bäth ye wɛ̈t wïc kek en, ke yï Madhiëm Bol Malek ayï ŋak. Ku bï kɔc ke nïm tuɔ̈ɔ̈m röt. Even mïth nyan en aye ke tääu fi kuthura. Awïc ke ku bï pan ë cɔl noon be nɔm tuɔ̈ɔ̈m bï kɛ̈ɛ̈k kek röt. Ku acï rɔt looi kɔc acï thäär. Panan ë Tuic, acïn kënë gup thɔɔr, ke yok ku yok bï liep abï lëu. Kënë acie kë thär, acie kë thär ku. Na ye wun dɛn ŋö kɔc athɔ̈r thïn thɛɛr. Lakin aye Tuic wok acï thäär. Ë kööl bï kek jal lueel ka näk raan, ke raan cï raan nɔ̈k acie puɔth. Cï mën ë kek, ku lueel kek awïc bï Manon yïn nɔ̈k, ke la bï ja köök ŋɔɔk, ɣär na cï bï nyuc kursi nɔm bï noon ja lom mac aliu. Acï Bol acï looi cï jam cɔɔl, shababa, noon acï cɔɔl, pan cɔl Juba. Ku acï bɛ la jai, cï lueel këdu looi kënë cie yic. Na wïc lɔ baai ba la kɔ̈ɔ̈c yïn de ɣäk. So acïn mathiɔ̈ɔ̈k. Ka wëu kek ajɔk ke Samuel, cï mën ë tɔŋ tɔŋ looi röt nïn ke. Ee yen en ë la nyuc ke tut ke, ku akek ye design ke pan Kuɔl Arou. Ɛn tï, en ë piɔ̈n tënɛn kakë. Ke yen en ë kë looi rɔt wek Tuic Mayardit. Päl kë röt piny, daai ke kuany kë Manon Ater Aguot, ku bï a kuany la looi. Okay, yen pït tök ya wïc ku bï ya clear, can en kï kɔc kɔ̈k marat maluma yen la ku nyai dɔm kɔc ciɛl ku la ka tueŋ yen. Ke wɛ̈t këdäŋ, cɔk aköl, cït köl en cï kek bä rial, ka cie wɛ̈t ye kek mïth nyan ë ŋak, ke wïc ku bï kuat raan bï deet yic. Ee cap, en adek nɔm seide, min wun cɔl noon. Ke cï lueel ke Manon en abï, ka cie wɛ̈t ye man Tuic wala ye wɛ̈t yen këdäŋ, ye wɛ̈t kɔŋ karë, kɔŋ tueŋ, ke tueŋ, ke muhim. Bɛ̈ny yen cɔl Col Guöt, cï bɛ̈ny cï thɔn en. Dɛ̈t ë kek rou, lon looi, ë lon cï cap cï gam. Ku ke kɔc karou kek aya këdäŋ kakën. Kek aya bɛ̈ny, na cï raan tueŋ, rin raan en ë gɛm bɛ̈ny kën aŋic, ye ŋa raan, ai thoŋ jurë de luel gal rajul al munasib fi makan al munasib, aŋic ye ŋa raan munasib makan de kën yic, ku na le jäl, ka piɛth ku bï nyääŋ thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Ke yen, en kë tueŋ kakën, kek rou ë cap, ku na cï gam ke en, kën en muhim. Kɔc aswat juëc a jam, inu raan cɔl Athor cï raan Manyil Rɔu cï gɔt kën. Ku cï paan ë këdäŋ, ku cï yök paan Col Guöt. Ke tɛk dɛ̈t abï ke cɔl ke cï ben kɔ̈ɔ̈c rin kën, ke cï rin ken aluc ke wathok be tariq ghair mubashir. Ku kek ke nyuɔɔth, ye ke lui waruthu, au bï kek a nyuɔɔth, yïn kek a duök, a cöök, cie cöök ë Tuic. Tiftakir wɛ̈t kën tahlil cït kën la bï ya yïn kek, But athör cï ja bɛ̈n, abɛ̈n bɛ kënë ye lueel inu bï ŋɔɔk ku bï kɔc kek, ku bï raan wun thɛɛr ë kë lueel ka bä bɛ̈ny yic, cï mën Bol ku bï kɔc ye kɔ̈u. Lëu bï Bol bï gam wɛ̈t cït kënë ŋɔt la tueŋ? Kɔc juëc apɛi, të wïc raan bɛ̈ny raan acie guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c. Ku kɔc lik akek aa daai tëmec. Jɔ tïŋ raan ë cɔl Bol Col Guöt. Ee raan rɛ̈ɛ̈r America pan ë cɔl Texas. Tiŋde arɛ̈ɛ̈r thïn ke mïth ke pïïrde ë pïïr piɛth. Tënë ye raan ŋic käŋ yic, ke jal abɛ jɔt, bï jal a nyuc ë tim cök thau cök, la ke sultan, bï a luk ë luɔk tabai. Cïn dɛ̈t lëu bï kuɔny akuär ku kuny Tuic wala usra Col Guöt, ke rɛ̈ɛ̈r America atɛ̈ɛ̈n. Ee wɛ̈t wïc yen ë na cï bɛ nyaai ke jɔl a ye mɛnhë. Mɛnhë tabai. Ku mɛnhë tabai kënë acï baai cï wïc. Agut cï wun nɔm ënë dhiëëth en acï lueel ke cï yïk bɛ̈ny. Ke yen acï guɔ̈p bï riɔ̈ɔ̈c. Acï guɔ̈p bï riɔ̈ɔ̈c abï la tueŋ. Pan nɛ̈ɛ̈den abï wëu bɛ̈ɛ̈i, ku wëu kɛn kɔ̈k bï ke cuɛt. Pan ë cɔl noon acï kɔŋ ɣɔɔc. Tën cɔk raan wëu ke dɔm, ke raan aŋic kë looi. Acï noon bï ɣɔɔc, ku acï akuär bï ɣɔɔc, ku acï Tuic bï ɣɔɔc. Ku acï guɔ̈p bï riɔ̈ɔ̈c, abï la tueŋ. Kë be cɔl ajai ë kɔ̈ɔ̈c, ee wɛ̈t ŋic kek en acï raan la ke cuɛt. Ënë yïn ë tïŋ ëmën ye ke nhiaar, ku bï a wal yïn aye la kum thok, ku wal bï man noon ater Guöt nyaai thööc nɔm, ku ë mɛnh ë kënë den ye bï thööc nɔm, bï karara. Ë cie nɔm ɣɔɔr yic kë. Ë tënë lëu bï rɔt ja looi thïn, ku sultan anyaai bï karara, ku acie siasi. Siasin kɔ̈k aka bä ku yok bɛ̈ny sultan ke rɛ̈ɛ̈r thïn. Cie bɛ̈ny lëu bɛ nyaai bï siasi. Rin piny, piny Junub Sudan ëbën wala piny nɔm ëbën, ë ŋa lueel en kë cɔl bɛ̈ny sultan ke nyaai bï karara? Kɔc ë bäny nyaai bï karara amën bɛ̈ny nɛn sultan ë, a kɔc cïn kë ŋic. Ë power në yek abuse. You cannot do that. Na la kɔc nyuc baden bï a löŋ në cath, acï lëu bɛ̈ny bï nyaai këya. Tënë nɛn yan wali, ku bä Bol Atem na ŋɛn la wä, acï, da raan cï bɛ̈ny wä nyaai. Ka luɛl ak baai pandun, ku nyuɔ̈ɔ̈ckë, na wiëc ala thïn ku daai, bï election looi ke ya daai, to make sure ë fair ku ë free. Ënë ya bɛ̈ny sultan. Yï bɛ̈ny yï raan yï muk bɛ̈nydu, cï mën Col Guöt wäär, ku ë cie wɛ̈t cï Nhialic ye guɔ nyaai. Ku ë cï jam, ë kɔc nhïïm wään nuɔn, ku lueel yɛn ɛn cï niɔp bɛ̈ny ca be lëu yic. Wën wämääth kïn ca awïc ba yiëk bɛ̈ny. Wën nuɔn akë lueel dï? Wala mɛnhdiɛ̈n yiën tök kïn awïc ba yiëk bɛ̈ny. Ku lueel nuɔn la mɛnhdun kën ka cɔu bï luɔm mac. Aye ganun sultan ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ ë lueel, bɛ̈ɛ̈i mïthku ëbën ku tɔ̈u ke piny kɔc nhïïm, ku lueel mïth cï kek kïk. Na cak jai mɛnh kën, bï we cu luɔm mac, ke kuanykë mɛnh dɛ̈t ë mïth kɔ̈k yic ëbën, ë ŋɛn akë yök ke bï bɛ̈nydiɛ̈ lëu yic. Na lueel wut la ke mɛnh kënë yok yök ënë bï lok a bɛ̈nyda, ke në bɛ̈ny kakë. Raan ë cɔl Guöt dït, ënë wun Col Guöt. Guöt dït ɣɔn ë gɛm ë bɛ̈ny, agɛm bɛ̈ny ke guɔ thou. Acï wën nɛn dït wën ë cɔl Aguër, ënë wun Molana Madhal. Tɛk Madhal dhiɛl ŋic wala cä kam. Ŋiɛc, Molana Madhal ŋiɛc. Wun Madhal ëna cï lueel ke na bï a bɛ̈ny rin ë wën nɛn dït, ënë wën Guöt dït. Go nɔn lueel, Aguër acï wɔ luɔm mac. Go raan dɛ̈t bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i. Man nyan Adiaŋ atɛ̈ɛ̈n cɔl Mabek, Mabek acï la bärëc. Go nɔn lueel ya Mabek acï wɔ luɔm mac. Go lueel ke ŋa wiëc ke mïth kï, go lueel ke Col Guöt ëna wïcku. Ku Col Guöt amac, amac pï go rial tɛ̈ sijini. Kɔc acï bɛ la, bï kɔc la tënë English, ku lueel wok awïc raan tɛ̈ sijini kën ke bɛ̈nyda. Acï bɛ bɛ̈ɛ̈i bɛ English ku yɛth baai, ku la ku yïk thööc. Raan ë cɔl Aguër, ke ye wën ë Guöt dït, ku jɔl a yen Mabek ke ye wën ë Guöt dït, akëc cï bɛ lueel ka näk Col dït. Acï bɛ lueel, cï wä lueel, wën acï nɔn gam. Ënë kë buk theek yic, ku lek tueŋ ku kɛ̈ɛ̈c ke Col Guöt kɔ̈k, ku Col Guöt abï thou bɛ̈nyde yic. Na cï Col Guöt jal lueel ëkööl mïth cie, ka cïn bɛ̈ny a tïŋ thïn, ka ba ye wën wämääth. Ke wën ëmɛn adë häk aya, can bɛ̈ny kënë bɛ̈ny wun dït. Ɣɔn ë mïth Col Guöt lueel ka wïc bɛ̈ny wun, bɛ̈ny wun acï kual. Mïth Guöt dït aŋot ke pïr. Wɛ̈t ke, wɛ̈t Guöt dït aŋot ke pïr. Ayï mɛnh ë wään nɔm, këdë mɛnh ë man nɔm aŋot pïïr. Ku jɔl a wɛ̈t kɔ̈k tɔ̈. Acïk lueel na ye bɛ̈ny wun raan ënë raan wïc, ka wo mïth Guöt ka wo ka jam. Ka jam tueŋ. Na cï wämääth cï thou ka wo ka nyiɛc bɛ̈nyda. Ka lëu buk lueel eeŋö yen bɛ̈ny ye wënde? Ku wok apïr. Acï bɛ biɛt. Ku acïk bɛ lueel, wämääth Col Guöt acï thou, ka cï bɛ̈ny yiëk wën wämääth dɛ̈t. Ke yen raan bï baai lök mac adï, ku yen raan cï wut gam, ke yen ë bɛ̈ny kakë. Ku man nɔn atër acï rɔt nyuɔɔth Muɔnyjäŋ nɔm ëbën ayï Junub Sudan ëbën. Ë jiɛɛm en ë ye guaŋ yic ë bɛ̈ny, ku ye luui ku ye kɛ̈ɛ̈c. Ku acï Tuic gam ëbën. Acï Tuic bï gam, ku acï Akuär bï gam, ku acï Noon bï gam, Manoon Ater bï jäl. Raan bï lueel ka mɛc kɔc mɛn col guut dɛ̈t cï Manoon Ater Akorial, ken adun ë Tuic kakë. Thank you. Yïn aca leec. You're welcome. Okay. Akuɔc lo dek en, en kï zema can lueel wën, en kën, Tuic aslan, ku la lueel rial ka la cuat, ka Tuic acïn say thïn, ku yen tën, Akuär bɛ̈n, wuɔt ka tɔ̈ Akuär acï bï dɛk këdäŋ thïn, acï bï dɛk door thïn. E wut Noon. En wut Noon. En adek kuat këriëëc ëbɛ̈n. Ka yen akuɔc lɔ dek en last message. Ba lɛk kek ëbɛ̈n. Kek paan, family paan Aguɔdït. Ku jɔl a yen wut Noon. Kë lë ba lɛk, buk la to the next. Ya, kë lë ba lɛk usra paan Aguɔt. Ku jɔl a dhiën Pakɔn. Ku jɔl a yen Noon. Mat ke we yiic bak a tɔ̈. Ku kääc cï Manoon Ater Guɔt kɔ̈u. Manoon en ë bɛ̈ny. Manoon ë lui, ku ë jam, ku ë kɛ̈ɛ̈c. Ka cït kɔ̈k aa kek aa ya bɛ̈ɛ̈i. Ku Manoon en cï col Guɔt en cï yek bɛ̈ɛ̈i. Mïth col Guɔt aa kɔc läät ëmën, na yï raan ëbën ye ke lat ke jok, ku raan abɛ̈ɛ̈l ëbën, ku raan acïn kë ŋic. Raan cït kënë ku ja yek power, ka bɛ yek abuse. Jɔl a we wuɔt Akuär ëbën, wuɔt kɔ̈k kar tem. Wek aa mat wɔ yiic, ku lak ke kööl kɛ̈ɛ̈c kɔc bak daai. Bak tïŋ, kuany kënë acï la piɛth, acï raan dɛ ruɛ̈ny nyin. Ku bak aa cut. Na la Manoon löny, ke lek Manoon Ater Guɔt lɔ baai paandu. Na le tiam, ken ajɔt anhial, ku lek paan col Guɔt nyuɔ̈c baai paandun. Wek aŋot we mïth nuan. Wek aa mïth Guɔt, wek aa mïth Pakɔn. Bɛ̈ny acie loel bï kɔc thou, ke kɔc mïth tik. Rin de cɔk kek luel ka nyiɛɛi bɛ̈ny riɛl ëmën. Ke të nyiɛɛi yïn bɛ̈ny riɛl yïn cï lë ba kɔc mac. Na looi kë cït kën ka kï aa kɔc rɛc baai. Ku na rɛc kë baai ka luɛɛl ka cï yïk fursa bï mac. Kënë ku kuc ë looi ka bï döŋ ke ye example të naŋ wuɔt kɔ̈k, ku bï wuɔt kɔ̈k bɛn a rac baden. Ku bï a la lueel na wään kënë Noon cït cï looi këlä. Rin löŋ aye bɛ biɔɔth cök lueel na wään cït cï looi këlä. Na guiir adïk ëmëthiin ka bï wuɔt kɔ̈k ka bï dɔm thok këya. Na de raan wïc bï bɛ̈ny bɛn a nyaai ë dhöl cït dhöl wïc paan col Guɔt, ka bï la lueel ka cie yic. Kɔc adhil kɔ̈ɔ̈c, kënë acï rɔt ka looi nuɔɔn wään, ku ë kɔ̈ɔ̈c en cï bɛ looi. Kënë le bï looi në ka kënë. Jɔl a ye raan ë wïc ba lɛ̈k en bɛ̈ny Manhiëm Bol Malek. Kë looi kënë Tuic en arac. Paan col Guɔt, du ke yïk bɛ̈ɛ̈i. Mɔ̈k yï cin thïn, kë cït kë ca lueel këlä kɔc ala kuany ë muk yic. Na ben kë dhuk naŋ yïn ëköölë, të lek ke ja ye kuany kën, ke du ke ben gam cɔl ke la tën gaadhi. Bïk la mahakama yic. Bï mahkamade wïc, Manoon Ater abɛ̈n ke mahkamade, ku kɔc abï dhuk tën gaadhi. Bï kë cï luŋ wään cï teem, bïk a yäth. Rin acie tɔ wään cie teem thïn, abï bɛ luk thïn, abï la tueŋ. Cï bɛ na mahakama wään kën, abï la mahakama dɛ̈t, mahakama ali. Abï dhial ë Juba dɔr. Të lui kek apiɛl. Ku bï gɔr bï bɛn a luk tueŋ bï la thök. Ku raan bï Manoon ja wit abuk ja tïŋ. Na looi këya ka piɛth apɛi yïn bɛ̈ny Manhiëm Bol Malek. Shukran. Okay, wok acï thiɔ̈k ku thök. Ku kënë na akhɛr këdäŋ, ë wadha kɔc kua. Pan cɔl Polic. Video atɔ̈ thïn ëtɛ̈ɛ̈n, lakin acie jahiz. Ku diɛt aca luɔ̈i video mɛn, Tuic yen ke jam thïn. Inu mazam gabail, kɔc kɔ̈k aa kɔ̈k ga jɔt ŋak, aa kɔ̈k ga jɔt min Khartoum. Gabail kɔ̈k acï ɣɛɛt, ke cï ɣɛɛt Polic, acï mazam acï ke jɔt, so aa kɔc Awil wala Rek. Acï ke jɔt, kɔc kek cï kɔc juëc döŋ kek aa Tuic. Aca bɛn a thiëc ku Tuic ke kam go lel ka ke 6900, ku jɔl a 30 nhial. Man en jam wok, ku zema can a luel, kɔc juëc aŋɔt ke ŋoot, ku thuɔɔu acï juak apɛi, khilal isbua kën. Adat bitaat 112 raan acï thou. Ku ke kɔ̈k, 112 kɔ̈k, aa Tuic, ku jɔl a aktarum aa mïth. ku Kuiraŋ, ku kɔc dït. Ke yen, ee wo gɔ̈i, na man bï wo ke bɛ̈ny, yen wali bita rin wilayat kɔ̈k ëbën, kɔc wun aa ke lueel kɔ̈k, aa bäny wilayat ken ka ke aa ke jɔt keek. Ku wo ke wo röt kuen wo Warap, wo walida ken lui këdäŋ. Aken lui zahar, naman en looi kën arat. Wo ku ja cɔɔl bï ja bɛ̈n kɔ̈k bä, ke yen kɔ̈k wo gen apiŋ thïn ka kɔ̈k, cuk piŋ ke ye këdäŋ bɛ̈n bɛ̈ny wan. Yen acïn lui zahar thïn, ku acuk bɛ̈n tïŋ ke ye nyuc ke sultan, ke ga lueel ke thïn, ku kɔc kek thou, ku kɔc kek tuany, ku jɔl a kɔc kek tɛ̈ zuruf rɛɛc këdäŋ ke ku Denka, ala ke tueny. Zuruf rɛɛc, këdäŋ kɔc nazin tɔ̈ pan cɔl Polic, kën acïn mat thïn. Fa sharit acï rɔt bï luɔi, lakin acuk nhiaar ya ku buk bɛ̈ɛ̈i kɔ̈th nhial inu, wok ade nïm kɔc pan cɔl Raŋ, jɔl a pan cɔl Polic, ku awïc wɛ̈t bï ke jat nhial, fɛlan jɔt jɔt atɔ̈u, lakin aye luel ke very slow apɛi dït, ku kul ma bï kac gääu, kul ma bï adat ben la ke jɔk yic, suwa ke bï tuany, rin gal tuany tuany acï juëc tɔ̈ lɔŋ atɔ̈ thïn, jɔl a cholera atɔ̈ thïn, ku jɔl a yen wukuŋ atɔ̈ thïn, ku ka kɔ̈k nɔŋ mïth apɛi dït. Fa akuɔc de ke ca piŋ kɔ̈k këdäŋ kënë, bɛ̈ny Riŋ. Kënë aca piŋ, yï ku taba wɔ apɛi, wɔ bɛ̈ny Col Riŋ Bol, bɛ̈nydan ë Tuic Mayardit community pan America. Ku kuat mɛn ë Tuic ëbën, wala kuat ë Junubi ëbën, de raan nɛn ë Khartoum, ata nyin ë ke kënë ëbën. Kënë en tɔ̈ thïn, wään en kɛt kɔc Khartoum. Tuic adït jur apɛi. Ku na wään kat kɔc raan cï riɛldɛn ben jäl acï döŋ thïn. Ku raan de riɛldɛn bï ë be cï bɛ̈n bei. Pan ë cɔl Paloc, ë Tuic ë cï bɛ̈n thïn ke dït apɛi. Cï man awën cïn ë teet ka cï 6000 u haja. Almost 7000. Wään en dheeth kɔc tueŋ, en jäl rɛ̈ŋ agut cök Paloc. Kɔc ye yök bï kɔc ken aa nyaai ke ye mɛnh kuc nhom ruɛɛi wek, ke ye mɛnh kuc tënë ca ya them ba jɔt. Ku ja kɔc kɔ̈k döŋ, kɔc awën ke cïn raan ke raan dɛn lëu be nyaai. Wuöt kɔ̈k ke Muɔnyjäŋ yic ëbën, kɔc awën de cïn käŋ, acï lëu bï ke thɔ̈ŋ Tuic, rin wo Tuic wok acï juëc akuma. Ku aɣän karou akuma de gëric ku jɔl a thuuk. Ku thuuk ë dhaif ya. Na tɔ̈ cuk thuuk ke yï la ba cök tɛ̈ akuma yic, na cï cök tɛ̈ akuma yic ke yïn aniɔp thuuk. Kɔc awën ke de cïn käŋ acï kɔc ken dheet, kɔc cï döŋ ëmëthiin Paloc, aa kɔc juëc apɛi aa Tuic. Ku akuma, kekë manazamat kek lui, aa kë luɔi cɔl ala rɔt looi be sura bï kɔc rac dheet, Junub Sudan mec. Ka raan lëu bï rɔt jɔt Paloc bï nyuc Wau, wala Kuajok, in very short time, ku dhuk rɔt ben dɔ̈ɔ̈r dɛ̈t ajɔt. Acï lëu bï usbua nyaai wään kɔc kï thök dhɛ̈t. Tënë wïc yen bï wëi kɔc bï ke kony, alan en. Cï mën cï miɛɛu ku abäk ya thou. Cïn kë lëu bïk looi fi Junub Sudan adan cït kë. Ke Kiir Mayar acï wïc ku bï kɔc kony. Ee yen, yen ë guöp ja jai, yen ye ke jɔt jɔt ja looi amääth, amääth bï a luel akuma lui. Akuma acï lui. Akuma acï usbua bï looi ke këc kɔc thöl. Abï kɔc thöl fok, fok, can akuma dek resources. Resources na wïc bï kɔc kony, ka looi luɔi right away. Ku eeŋö, ee wɛ̈t ke Tuic, ke cï döŋ ke juëc. Aye kë lueel cɔl ajɔ guɛc keek. Kën en ee kë looi rɔt. Ka yɛn Kiir Mayar, ayɛn ë gɔk apɛi dït. Eeŋö na de kë cï kɔc dhal, ke luel ke wëu acï ke la dheen. Bï jal thaa bɛ̈n kɔc wei ke rɛ̈ɛ̈r piny wäär. Ku na ye raan thou ka kën adɛ yïn ke yï akuma, ke yï cï la dheen wëu bïn ke kɔc bɛ jɔt bɛ thuɔɔu. Ba ke yäth wɛ̈i ken bï ke pïïr. Kënë aa wuɔ̈c apɛi tënë raan cɔl Kiir Mayar. Yï mën cɔk kɔc kua ja ŋot Paloc, wala bï ŋot Rɛ̈ŋ, wala ayï thäi kɔ̈k tɔ̈ thïn ke cie Tuic aya. Ke ke cïn kɔc kɛn cï ke bɛ̈ɛ̈i bei, awuɔ̈c Kiir Mayar ëbën. Rin yïn acï lëu ba kɔc mac, ku jɔ kɔc ku päl wei bï ja thou. Kɔc aa ke gɔ̈k aya Tuic kua. Acï Kiir Mayar nɔm wɛl wok bï adunda, ka cï lëu buk tiit. Acï lëu buk tiit. Ka lëu buk them dhɔ̈l kuan kɔ̈k, ku buk kɔc kua buk ke dhia dhëëth buk ke yäth baai panda. Ku na ja siasin kua jakë biɛt. Ku ja rin kuan thïn yäth, ŋɔ̈ŋ nyïn thuuk jakë biɛt, ke ke cï ke yï mat. Ku bï kɔc ken bɛ̈ɛ̈i, bɛ cï mɔn ɣɔn en jɔ tut ke kɔc ke dhëëth, cie gër cï Junub Sudan en cï yiëk en Kiir Mayar. En jɔn kɔc ke la dhëëth bï Khartoum, ke dhëëth bɛ̈ɛ̈i ken yic. Ku la ku yäth kek medan yic, ku en kan ë cï ka tuɔɔc baai en ë jiëc na kɔc ëmën. Panan ë Tuic. Ku acï Kiir Mayar acie thiëëc. Ke kiith kënë bën ë Kiir Mayar. Kë piɛth bï Kiir Mayar looi, ee ku bï thai rat bï ke juak, bï kɔc lac dhëëth bei be sura, acan ëmën shahar 7 yetën le, ëmën shahar 8 yetën, kɔc abï thök, paan cï dït apɛi ku cɔk adït. Apiɛth bï Kiir Mayar kɔc lac dhëëth bei. Na cie këya ke mïth ë Tuic ke ke jɔt röt nhial kɔc awën, de ke raan këriɛl ë ben ë kɔc kony. Ku bï mïth kɔc kɔ̈k bï ke cɔl ke bä bei. Diäär ku kɔc dït ku jɔl a mïth, ku jɔl a shabab ke ŋɔ̈ŋ nyïn thïn. Bï ke dhɛ̈ɛ̈th baai ëbën. Kënë loi raan ë wämäth Bol Atem, Kiir Mayar acï kɔc puɔl bï kɔc thou. Ku acïn UN be thiëëc. Kiir të tɛɛr en ë cïn ë piny nɔm ku luel yan acï mam, të cïn ë ric të Junub Sudan. Wala acï wic bï la dheen ayï dola dɛ̈t yic. Ku tɛɛr ë cïn tën UN. Ke cïn UN bä can bï kɔc dhëëth be sura. Ku luel ke very urgent, wek aca ye 1 week, please, bɛ̈ɛ̈i kɔc cï bɛ̈i. Ke cït kënë akëc looi. Na ye mɛnhde nɔm wäär, ŋöt ke päl kɔc bï kɔc rëër cït tɛ̈n? No. Ma ka bï ke bei. Ke tunyda acï mam. Lakin acïn kë cie thök, aŋöt abï thök. Awo cï mam run juääc ku acuk guum. Ke kënë en ë kë loi rɔt ka kënë wämäth Bol Atem. Ë Kiir Mayar në cï wic bï kɔc lac bɛ̈ɛ̈i bei. Okay. Yes, kënë en mɛnhde ma ye luel awal ma piɛc yï taŋ rɔt jɔɔk adë wën ɛn tɔ̈ thïn, tayara cï bɛ tooc. Ka cï bɛ la jɔt yen. So, cï la wo bï pɔ̈l, lakin amïth Junub kek alɔk bïk gääu zema cï ke gääu. So, yïn, you think, adek yic këdäŋ, adek yic political këdäŋ motivation behind this? Yes, a political motivation. Ku yen a political motivation kën. In another way, ya yok is good for us. Ka wo Tuic. How? Ë ja lok ja wo rac piɔ̈ɔ̈th more and more. Cɔk dɛ tuny nhiaar bɛ̈ny Kiir Mayar wään, rëër kek yen, ka cï piɔ̈ɔ̈c ja riak aktar më thïn nyɔt kën. Na le put be poloc baden ka këc thou. I don't think ba lɔm bɛn miɛn nhial ku luel Kiir Mayar ke bɛ̈ny. Rin bɛ̈nydu acie yïn puɔl ba thou. Ee, ye dhiɛl them be gïth rɛny kan. Bï wëi ku dhiɛl dööt. Na ye bɛ̈ny cie father yïn de dek en kë näk yïn ka cie bɛ̈nydu. And I hope bï mïth ë Tuic Mayardit bï wɛ̈t yen kën ya deet ya piɛth. Rin Kiir Mayar na dun mär wäär. Na dɛk kë ŋic, mɛn ë Tuic de kë ŋic, ke cï Kiir Mayar kɔn cuɛt, të le kɔc cuɛt. Thank you. Ënë message. Okay. Okay, na message du tënë Tuic Mayardit around the world. Rin yen kï, kë tɔ̈ baai, fɛlan, ë hukuma ënë lon, ënë dek lon kën. Ku na cï hukuma cï dhal, awuc cïn ke nïn nhial aye tïŋ ke cï lon ne. Ee kan matlub tënë mïth ë Tuic Mayardit, balakhas kɔc tɔ̈ fi Europe, ku ata America, Canada, Australia, ku jɔl a ɣän kɔ̈k, even fi Egypt, ku jɔl a duɔl kuan Africa wën thiääk. Ke mïth ë Tuic tɛ̈tɛ̈n, ee kan le tïŋ ke lɔ ku bïk looi. Ke le bïk looi, we mïth ë Tuic Mayardit we rɛ̈ɛ̈r piny nɔm ëbën. Acï piɔl, cït më rɛ̈ɛ̈r ɛn tën ke ya bɛ̈ny ë Tuic Mayardit community pan Canada. Acï piɔl. Aya luel we wun amat ku wo cin bï a tök ë loiku. Bï kɔc tɔ̈ Canada bï ke cin mat. Kɔc America mat ke cin, ku jɔl a duɔl kɔ̈k ëbën mat kɔc ke cin. Na de kë thiin ë le bï rɔt yök, ke kɔc kuan ke tɔ̈ fi Juba, ku wo jam keek. Na cï kɔc ke cin mat, ku dek thaira le buk yök buk jiëëric, ka le bï kɔc kua jɔt bï ke la tɔ̈ piny wɔk. Ku mɛl ku akuma. Na de kɔc bï akuma, ka lok a jɔt aturek aturek. Agut cï kööl ɛn bï londen ben thök, ka bï ke lok a jɔt amääth. Ke kënë kë wïc quick move. Akuma acie lɔn ŋɔ̈ŋ en. Ee wɛ̈t cïn awïc bï kɔc lac dhëëth, na wïc ku bï kɔc lok ke rɛ̈ɛ̈r thïn, bï kɔc lok ke thou. Kë cït kë wën ca lueel. Akuma de resources le ben ke kɔc nyaai. Ke yen we Tuic piny nɔm mat ku wo cin looi kuɔ ye tök. Ŋic ku wo nhïïm wo ya akuma Kiir Mayardit. Abï dhiɛl dɛ raan dɛ̈t be lok bɛ̈n ba de raan bɛ lok luui ke wo. Na jɔku nyuc buk jal a dhiau kööl ëbën, la Kiir acï wɔ luɔi kën, ku Kiir acï wɔ luɔi kën. Wok acï këda cu loi. Ka ya yök acï raan bï wɔ dööt. Riith ku këda yic raan cï këde riɛɛth yic, lueel Muɔnyjäŋ ënë ya raan cɔŋ göök. Ku adhil lui together. Acïn pan yic cïn aŋoom ŋoom. Wä muth baai wek ale bak röt cuiit. Na cɔk alɔn dɛk ɛn kë thiin nyɔɔt ë wor cuëër wo Bol Atem, ke pɛ̈lku piny ku lok tueŋ buk kɔc kua buk ke bɛ̈ɛ̈i bei ë riäŋ kënë yic, ku bïk dhiɛl mɛt baai. Yen ë kë lëu buk looi ka kënë. Tënë cɔk yïn en abɛ̈ɛ̈i malim, ku bïk mɛt ke malim dië, ku mɛt ke malim Bol Atem, ka bï a malim kadiäk, ku na de ke ye malim kadiäk looi, ka bï looi. Message kënë wïc ku buk piŋ adï, wo mïth kuan Tuic Mayardit. Ku jɔl a siasin kua, adhil ke yiëk pressure. Na ye siasi cï wïc bï rɔt jat nhial bï jam loudly cï man jam ɛn këlë, ku lok kɔ̈ɔ̈c akurial ke raan cït kën cuk ben dhuɔ̈k bɛ̈ny. Siasin kua adhil ke mat bï lui tök. Na ye siasi cï lui, ka bï ja rëër bɛ̈ny mathiin wɛ̈t cï Kiir Mayar election bï cɔɔl. Na la Kiir Mayar election cɔɔl ke cuk wïc bï bɛ̈n bɛ̈n. Raan cït kën ka war ke kɔc kɔ̈k. Na bï raan ja nɔ̈k, raan ë bï ke waar aŋuɛ̈n, buk ja tïŋ, ke bï Kiir Mayar ben jal athïn, buk kɔc kɔ̈k bï ke thöl ëbën, ku jɔ döŋ. Keke tuëc kɛn awën bï ala nyuc, ku la ku bit ke fi majalis ke cie yen athiëëc. Ku wa tɛ̈ wo nyin piny buk, aba majalis kɔ buk ke muk nïm adï. Raan lui mathiin ku raan cï lui for interest of Tuic buk ŋic. And I am sure ke ya bɛ̈ny Tuic Mayardit, ke ya jam ke keek, aŋiɛc ë ŋa lui ku ë ŋa cï lui. Raan acɔk akuany la nhial ë kööl kënë, ka ŋiɛc ë ŋa lëu ba lɛ̈k caap la raan kën cuɛt ke ku ë ŋa cak cuɛt. Kënë ayök ke lëu buk looi kan we Tuic Mayardit piny nɔm ëbën. Tamam, yïn aca leec, kɔc daai, as usual, ya lac lueel inu, jam këdäŋ gin ëtɛ̈n, ë piath ku bï a wok ëbën. Ke yen bardu, wɛ̈t këdäŋ kën, situation kɔc kua fi pan cɔl këdäŋ Polic ku jɔl a Raŋ. Ku dɛk kë yic ku bak luɛl thïn aya. You guys, we got a name, këdäŋ ku bak ŋuɔ̈t we gät piny tɛ̈n. Ku na ye raan wïc bɛ̈n on the screen aya, ka lɔ ku ŋuɔ̈t bï ku bï wɛ̈t de bï bɛ luel, bï la khas kɔc kek rɛ̈ɛ̈r, kek thiääk, kek ɣän cï ka luel kɔ̈k rin. Go raan situation aya, go ŋic tëëdï jadik, rin wok ku kɔc mec, ku kua malumat ke ka gam wok, ku felan malumat, a malumat daqiq. Lakin raan wën ben tɔ̈ thïn, dek kën awën lɔ ku bï bɛ̈n wek dhil ku dhät cï wɔ nyaŋ wek ke yen. Wek aŋuɔ̈t wek dek fursa ya lɔ ku bï wek gät piny tɛ̈n about kënë jam wok thïn kën. Rin wok acï thiɔ̈k ku thök, ku buk la ke wo thök. Tayib, yala ke wo la tueŋ. De gubal kan ani thiëëc final remark. Aya nhiaar kuc lɔn dek en raan de ke bï thiëëc na cïn këdäŋ. Ka dek të wa math gät piny tɛ̈n, no raan cɔl Manon ka cïn këdäŋ cï nyuɔɔth, acïn evidence, lakin already këdäŋ kën acuk luɔi wënäŋ, cï bɔk thïn wën thɛɛr. So, ba cï bɛ̈n dhuk ciëën, ku bɛ̈n a jam thïn, tënë wïc ke rɔm thïn Manon aŋiɛckë. So, already aca lueel wën tueŋ wo wa cïn in say. Lakin ë wɛ̈t cï kɔc kɔ̈k thok abɛ̈n thïn agut yï rɔn Manyil Rɔu. Ku wo kɔc rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n ya, ke kën këda, alɔ ku buk lueel. Lakin kɔc kek de nïm qarar, a kɔc kek wun cɔl Noon, cï cɔk a Tuic ëbën. So, cïn kë dït ben ku dhuk thïn. Ë kë lëu ba lueel ka kën, lakin kë tɛ̈ wok thïn mïthin nyɔɔt de situation kɔc kuan ke tɔ̈ pan cɔl Polic ku jɔl a Raŋ, yen atɛ̈ wok thïn, na de kuc ba lueel thïn, ke yen alɔ ku buk ke jam thïn, ku na cïn këdäŋ, ku bɛ̈ny Riŋ aba thiëëc the final mark, ku buk ja bɛ la tueŋ. Fa kuc, yen ë tëde. Ë yen apath. Ë yen. Khalas, ku again, ku bɛ̈n la 30 second, ku be back. Okay, Okay, welcome back, Bɛ̈ny Riŋ, ku jɔl a kɔc kek daai, wek aca ke bɛn lor, ku wek aca ke leec, zaman dït ca gam wok tɛ̈n, almost 2 hours, but wok acï thiɔ̈k thök, kën en ba thiëëc yïn, rin acï raan de kë cï gɔ̈t, ku bï tɛ̈l wok acï zaman aya. Acuk bï bɛn miit kɔ̈k wala tueŋ, rin zaman ala ke war wok ëbɛ̈n. Kën en wïc ku ba thiëëc, aa kek wën thɛɛr cï wok ke jam thïn, wok acï jam. Kɔ̈k ke cï röt luɔi, muhawalat, wïc ku bï ke kɔc kua bï ke nɔ̈k sua fi Wau wala fi Juba. Cï ke röt luɔi karoru. Fa sual en ye ja thiëëc inu, what do you think, yen bɛ̈ny President Kiir ku jɔl a yen governor bitat raan ane Warap, ye kan ŋu should, kën lɔ ku bï looi, ku bï kɔc kek looi, këdäŋ kɔ̈k, kek wïc ku bï kɔc kuan nɔ̈k, sua kɔc traditional wala political wala the business people wala chief kuan Tuic, bï hawul ku bï ka cï ke gɔ̈t en already, awïc ku bï dɛk lui kek. E kan muftarat ku bï bɛ̈ny ku bï looi tënë tiɛŋ en. Ya, tiŋ le bï bɛ̈ny looi kënë yic. Awu wali. Kë le bï Kiir Mayar looi wala yen wali bï ke cin mac ku bïk lui tök. E ku bïk kɔc amën bï ke yiëk riɛl. Bï kɔc kɔ̈k yɔ̈ɔ̈k bï ke dhiɛl yök. Kɔc wän ke wïc en bï Maulana Aŋiɛr bï nɔ̈k fi Wau, bï ke dhiɛl dɔm bïk la sijin yic kua yek ke mahakama yic. Kɔc kɔ̈k wän e luel ka cï ke dɔm ke Ugandese kɔ̈k, kɔc wïc bï Bol Awɔl nɔ̈k, bï ke dhiɛl yäth mahakama yic. Kɔc ke tooc, adhil ke dɔm. Ka cït kɔ̈k ku cï röt looi, ka bï tɔŋ juak yic. Na wok Tuic, cï le buk cït kënë bɛ looi baden. Ku na ye wok la ye looi baden, ke wok bï puɔl buk cath cï min cath kɔc kɔ̈k, wala bï wok dɔm. Ke kënë ke piɛth bï bɛ̈ny Kiir Mayar kek Manhiëm Bol Malek bïk tïŋ adï. Ënë kë le bï looi kënë, na cï looi këya, ka bï tɔŋ juak yic, ku abï rɛɛc, abï Kiir dööt fi J1 tɛ̈ɛ̈n. Rin Kiir Mayar must know pan awën cï a disunited. Yï cin ke yï bɛ̈ny, mïcïla rɔt bɛ dhiɛl pandu. Na ca ŋic mac bï kɔc a united, ku raan ca woi looi yäth ganun nɔm, ka cïn kën yï dööt. Kën a tïŋ ke le bï Kiir Mayar looi ka kën ke Manhiëm Bol Malek. Okay. Na last message. Sua tënë bäny kuan, awu kɔc ke cï lɔ hadudu be ikhtial, be këdäŋ kën. Kan message today. Le ba kën dhuɔk itani? Inu last message tënë kɔc kuan ke luel ka wïc bï ka nɔ̈k, sua kɔc wïc bï ka nɔ̈k, wala yen community Tuic Mayardit pan cɔl Juba. Kɔc ke wïc bï ka nɔ̈k kɔ̈k. Awïc ba lɛ̈k wek, we mïth Tuic Mayardit, siasin, ku jɔl a salatin kua, ku jɔl a kɔc de thuk, ke tujar. Tiɛt kërut adik. Kiir Mayar, ku jɔl a Tut Kɛu ku pan Kuɔl Arop acï thuɛɛc. Acï ke nyïn wɛl Tuic apai. Kua wek a kɔc kuan dït, wek a yeke tïŋ na nyiɛɛi ke wek cï man wän cï Kiir kɔc kua kan cuat wek tiɛɛr. Ke paanda bï ja döŋ ke ɣɔ̈r yic, kua bï wok jal wok kuany piny ë tök rou. Ke tiɛt kërut adik. Të dek we thïn, ku të ciem we thïn, ku të ne we ciɛth thïn. Rin, kë cït kën ku le rɔt looi, ke wek acï bï gɔ̈k rë wei aya kɔ̈k Nhialic, lakin aye Muɔnyjäŋ lueel atëm aye mat kërɔk. Ë raan rakan tiit, bï këdu yïn jal a yök ke yï cï rɔt ben gɔ̈k. Ku cuk rɔt ben gɔ̈k ya, ke wo mïth Tuic, cuk a, ku buk a ŋic, raanda acï kan a them rɔt tiit. Tiɛt kërut apiɛth. Wo, ku ka bï a röök aköl ku akɔ̈u bï kë cït kën, bï rɔt cuk looi. Ku buk a them. Na de kë cuk a yök cök, ke wek abï a lɛ̈k kë loi rɔt en kïn. Kë loi rɔt en kïn. Rin kuat ëmɛn de Tuic të rëër en thïn piny nɔm ëbën, alë bï dɛk raan bï wɛ̈t apiŋ, cï min raan wään en tïŋ. Raan wään en cï thok wa bɛ lɛ̈k kɔc, lɛ̈k kë loi rɔt en kïn en kïn. Wɛ̈t Bol Awɔl. Wɛ̈t Bol Awɔl wään kënë. Ke yen wek kɔc kua, tiɛt kërut apai dïït, duak wën nïm dhɛɛr kënë loi rɔt. Cɔk amën ë kɔc kɔ̈k ŋot ye ke lueel ŋa kam mïth akäi kua. Acïn dhiëëth cï bɛn dök. Rin de cï mɛnh kuc de ciem piɔ̈u cuɔl bï rɔt dhiɛl daraja cït kënë ka cï ben a mɛnh kuc. Në kuc bu tääu wo nhïm ŋak acï ben a mïth akäi. Na ke mïth ë kai ka cï le bï wɔ yen Nuɛɛr. Acï le bï wɔ la yen Ugandese. Ku acï le bï wɔ luɔi kë cï kë cï luɔi wɔ bï kɔc kuat nɔ̈k pol bï laat pan abiɛi. Ee kë raan miët ke ɣöt kënë. Ke ye raan wën cï ke bɔ̈ nyiɛɛr. Kuat mɛnh ŋɔɔk tɔ̈ pan ë Tuic acï raan cï gɔt thïn. Ee wok aa tïŋ piɔ̈ɔ̈th. Raan ë cɔl ŋɔɔk kënë acï pan Kuɔl Arop acï kërac. Ŋɔŋ dɛ̈t mën athäär ke kuc kë looi. Akuc kë looi. Apan Kuɔl Arop. Rin ke cɔl bɛ̈ny mac ba en kɔc cɔk nyin piny. Na jɔ yic ŋic, ku jɔ cap, ku jɔ tuɔm nɔm, ku yï guiir ɛn ke. Kërac. Kërac. Rin acï raan ë cɔl John F Kennedy acï lueel ɣɔn pan America. Rin piny nɔm bën ke wo jiëër ɛn. Piny acï wo mat buk a jiëër ɛn. Acï wo cɔl wo lui tök, acan bï disaster bï a lui tök. Ke yen, ke wo jiëër ɛn ŋɔ, ku wok aa mïth ë tik. Ku de raan bɔ̈ bï pan rac. Ënë cï John F Kennedy lueel, na de raan bɔ̈, ba la kat cït kɔ̈k bï kërac, ke raan cït kënë acie päl purtha. Ka wek kɔc kua tiɛt röt, kɔc kɔ̈k aa cïk purtha, bïk mïth abïk bɛ rac, ku wo cïn ke keek. Në kë lëu ba thɔn kek ka thok. Okay, thank you. Kë yï kɛn puɔl ku ba jäl. Bardu, ade kën cath piny yomenda, raan cɔl Kuël Garaŋ. Acï la thïn, ku bï këdäŋ, bï hudud Tuic kek ŋɔɔk, en kï acï rɔt thiɔ̈k të dït wan. Acïn Tuic la, ŋɔɔk ku acïn ŋɔŋ bɛ̈n lɔŋ Tuic tɛ̈n. Ŋak thii bak, bɛ̈k kek abak, acie kën ke ka dɔm, ku lui ke cït kënë luɔi Tuic. Lakin Tuic ëbɛ̈n, hata de Tuic ke cie piŋ wan cï ka rɔm, wau la dɔ̈ɔ̈r acï rɔt looi, gokï kac mïth kadiäk. Na man het kek abiɛɛi acï ke bɛ lu nadhulu riäi yic, ku la ku dam kek ku tem ke rɔth. Tuny cuk bɛn piŋ ke bä dhël cï mal aliu, wään ke tɔŋ ŋɔr ken thɔɔr wään man. Ë wën wok jam ëtɛ̈n ala ka de kɔc kuan juëc ke cï la gɛɛk pan ë cɔl Raŋ ku jɔn Apuɔlic. I believe ë tɔŋ kën rin na cie wɛ̈t ë tɔŋ ka dhuɔ̈k të dït wan apath dhël en wok ke bɔk thïn en dhël abiɛi kën. Ë wɛ̈t ë tɔŋ ke wɛ̈t ŋic cie wok cie a këdäŋ, ŋak yen ke cï kath ëtɛ̈n. Ke yen raan cɔl Kuël Garaŋ, cï dɛk asamac le shahar wala talata asabi, ke ye mïth ŋak abɛ̈n ë riëth, lahadi athɔny, wala lahadi tënou, ku le ke thɔn ke ku jɔ ke bäk, ke ja rɛ̈t Tuic yic, bï ke ɣath, bï ke tɛɛm, bï ke bɔk ë kuburdan wurɔk, ku ɣɛ̈th ke na cïk paan liɛt cïk dööt, ke jɔ ke puɔl, bïk la wau. Imshi ishtoro budaa, arin dhël Khartoum kï wan acï riääk. Ka cï wadha biɛ acï rac. Na cï kɔŋ cï kek a ɣɔɔc, ka ben a bɛ̈n. Na cï ɣet de paliɛt, wala cï ɣet de gok riɛl ke yup kuël, ku ben kuël ben kek a lor, ku ben ka bäk tueec ëtɛ̈n, all the way, bï ke bɛn a ɣath hudud abiɛ, ku ben jɔ kek a puɔl. Fa kën, taban, acï kɔc juëc apɛi dït acï ke rac piɔ̈ɔ̈th, ku amɛn kɔc kɔ̈k yiic inu, how come dhël abiɛ athiɔ̈k, acï mɛnh Tuic bɛ̈n thïn, ku acï mɛnh Tuic la, ku dhëlda acï looi, acï raan cɔl Kuël Garaŋ, acï bɛ ŋaany, ku ayen kac bäk thïn. Kan lɔ ku ba luɛl thïn ëtɛ̈n, ku buk jal ke wɔ thok. Ke kën ee kën looi ke ŋic, yïn wa mat Bol Atem. Kiir Mayar, ke yen mac dola. Raan kënë man baai panden. Ku ee raan cï kɔc nɔ̈k apɛi, acï kan waar bï ɣäth lɔŋ America, ku cï kɔc kan bɛ la nɔ̈k thïn. Ayï kuat tënë ke ye yäth thïn, ee kɔc a nɔ̈k, ku waar. Na wään jal abɛ̈i Tuic, ku ala bɛ̈ɛ̈i ke wo bɛ̈ɛ̈i com, wek cï mat pan Kuɔl Arop. A mïth ë Tuic, kek aya ke yɔ̈ɔ̈k ëkööl ëbɛ̈n, mat ke we yiic, wek kɔc ke wek tɔ̈ fi Junub Sudan. Ku nyuɔ̈thkë Kiir Mayar, raan ë cɔl Kuël Garaŋ, acï ke ye waar ëtɛ̈ɛ̈n, ka cï bï ceŋ thïn apɛi. Aŋot bï thɔɔr ke Tuic. A looi bï nyuɔ̈ɔ̈c thïn ëtɛ̈ɛ̈n, bï kɔ̈k ŋɔɔk ala bä. Aguc cï talgat, ee yen ke dheeth wäär, yen ee Kuël Garaŋ. Inta ma zakar abï nɔn cï dɔm. Rubi. Ee yen Kuël Garaŋ. Kuël Garaŋ kan ëmën ënë kaken ja bäk, kɔc ja yäth wau, ku le kɔc nyaai wau bï ke bɛ ŋɔɔk. Ku acï pan abun kan a ruɔ̈c yic wään, bï mïth cuk kuɛn, bï mïth bï cuk kuɛn. Kuël Garaŋ kënë, rɛ̈ɛ̈r tënou wään ke Kiir Mayar, wään ë cï Ŋɔɔk dhöl thiöök, bï cïn kënë bɛn jäl Thudan, bï bɛ̈n Tuic. Eeŋö cï akuma yen lueel wek ŋak, eeŋö we dhöl thiöök, cal käŋ ke bɛ̈n Tuic? Na ye Tuic ye lueel en ka cïn kë ben bä ke tëm bï la Ŋɔɔk, ke Kuël Garaŋ bï, ku ye Kuël kɔc nɔ̈k, ku ye käŋ bä ke riɛl. Akuën Ajɔŋ wään acï kan bɛ̈ɛ̈i këya, ku acï raan nɔ̈k wään Ajɔŋ. Ku akën yäth Ŋɔɔk, bï la näk Ŋɔɔk. Ku ŋak an, kɔc kua. Dakäl Ŋɔɔk, dakäl Abiɛi. Ku acïn akuma cï jam thïn. Kën kënë akuma ë Kiir Mayar në cie looi. Ë la bï tunyda, tunyda baai, ku jɔl a siasin kua bï ke yï mat. Ku dhil lueel Kiir Mayar, na cï raan kën nyiɛɛi de kënë, ka bï ja rëër thïn tɛ̈n wɛ̈t cïn ë riɛl tɔ̈ kɔ̈u. Ënë kë lëu bï Kuël Garaŋ nyaai. Commissioner da min kë tïŋ acï bɛ̈n ku acï biɛt ëmën cie bɛ̈n jam thïn. Na ye col ë dhiëëu aköl ku akɔ̈u mën. Ku mɛt yic ke mïth Tuic ëbën. Ke Kuël Garaŋ lëu bï rëër tɛ̈n. Ë ya yök ke kënë awäcda. Ku wo mïth Tuic. Na cuk coth ya pɛɛi mën ŋot acï jäl thïn. Ŋot Kuël ŋot acï jäl thïn. Fa ke kënë yic acï rɔt looi, ke looi rɔt kënë. Ku Kuël Garaŋ arɛ̈ɛ̈r mën ke murta. Ɣɔn adek raan rɛ̈ɛ̈r ken ke dhabit. Ke raan military intelligence. Të guöt ei. Wan acï ka Arabia dɔm ku lek ayïk tam thic go jai, go raan lueel bɛ̈ny ke kën cɔl ayï looi. Acan acï käŋ, käŋ ku cï ke puɔl bï ke yïk tam thic, ke ca bï tuc abï piɔ̈u ariääk. Abï wok aa tïŋ cït de ke looi ku. Kë raan bɛ dɔm ɣɔn ku mony nɔm. Mony nɔm, yes. Cï raan military intelligence, raan national security. Të guöt ei. De kɔc cie thiëëc ëmën. Raan akuma ë näk ke ye dhabit. Because amuɔny Tuic kɔc cï jam lë bɛ̈ny du looi këya. Ku Kuël Garaŋ ɣöt arɛ̈ɛ̈r cath thïn ke murta. Ku aye pan Kuɔl Arop ye ke ye wëu. Acï looi ke business dɛn jɔn pïïr thïn. To make sure lon dɛ looi kueth. Ke yen aca bï gɔ̈k en Kuël Garaŋ. Ku Kiir Mayar aca bɛn gɔ̈k rin a enemies kua. Awok Tuic, awok a jɔt gɔ̈k rin yï raan näk ku päl rɔt wei bï ye nɔ̈k, ke you are the worst enemy to yourself. Ka wok Tuic awok ala Michel, ënë kë looi Kuël ka, kënë kë dït wadh awzar. Kë cït kë wën ca lueel, eeŋö bï kɔc kua ja puɔl abï la puɔlɔc? Ë wɛ̈t tɛ̈r wo Ŋɔɔk ënë këc ke bäk ëtɛ̈ɛ̈n. Eeŋö kë cï dhöl en ŋaany, ku lueel cal kë Tuic ke bäk, bï la Tuic? Eeŋö na ye ŋak, ke lueel we Tuic ŋany kë dhöl bï la Ŋɔɔk? Cie tɔŋ dït wadh akë. Ke yen acïn kë cie thok, aŋot bï thok. All right. Ee yen, në ca leec. Na de kë ke thiëëc, ku awïc ba jam thïn, ke yen ka lok ku ba bɛ̈n nhial, ku na cïn këdäŋ. Ai, my last message. Naŋ yïn Kiir Mayar, ka cuk ke jam yic ka, kë tueŋ ë wɛ̈t kɔc kuan ke näk keek. Kënë ke diäk ë wɛ̈t raan ë cɔl Sultan Manon Ater Aguot ke la tɛ̈n man Nhiëm Bol Malek. Ke bï guɔ dööt aŋot mac ke yïn yï many Kiir Mayar. Kënë ke ŋuan, kënë ke diäk ë wɛ̈t kɔc kuan ke tɔ̈ pï Paloc. Ku kënë akärkïn ë kënë Kuël. Bɛ̈ny Kiir Mayar, bɛ̈nydu, aca cuɔth thok ë Tuic guɔ̈p apɛidït, acu yök wɛ̈t rem en. Ku yïn acuk bï a lim kööl ëbën. Mën yïn wo tïŋ ku wo col jam këlë. Ë wɛ̈t ë raan kën kë rem en lueel bï ca ba piŋ. Aŋicku yïn acïn kë lëu ba kaam piŋ në naŋ Tuic. Të cïn kɔ̈k ë Tuic, të cïn kë waar yiic, ke luɔi ke Tuic. Ke Tuic aŋot bï rëër ku abï riɛl yök. Ku na le riɛl yök, abï ke nyuɔ̈th yïn wɛ̈t rem ke piɔ̈th yï guɔ̈p. Ëla ba yï rɔt lai waar mëthiin ba kenda, ba lai tök Ŋɔɔk, ba lueel ke wäär ciɛl cï mën ɛn thɛɛr rëër en thïn. Ku jɔl a Tut Kɛɛu, thëm ba nya yï cök. Rëër Tut Kɛɛu yï cök Kiir Mayar, ku cɔk a wook, wo cï piɔ̈th la cuɔl yï guɔ̈p dɛ kë lui ku yïn. Ke Tut Kɛɛu kënë ayok lɛ̈k yïn kööl ëbën, la ka yïk use dhaman thiin koor ku abë nɔm wɛ̈l yïn. Kënë amëti, kek Burhan aca guɔ tïŋ wään kek Bashir. Cie kë lëu buk lɛ̈k yïn, ee yïn aŋic en apɛi dhan ku wëdu. Ke Tut Kɛɛu kënë abë nɔm wɛ̈l yïn baden. Wok acï bï bɛ̈n, na de mɛn ë Tuic bï bɛ̈n bɛ̈n, cï mën wal le Ajaŋ Madït thou, ku jɔl a General Garaŋ Mabil ë tɛl gat jɔt, ka bï jɔl a wɛ̈t ye tök, ka bï ya këdu yï tök. Kënë awïc ba tak ya dik, ba kɔc kuaan ke wïc bï ke nɔ̈k, kɔc ke wïc bï ke nɔ̈k, kɔ̈k ba ke dhiɛl dɔm. Rin acï ke dɔm, ka wok abï ganun abuk dɔm ë cinda, ku rial ku wok abï raan abuk a yök, abuk yök. Të len bɛ̈n, wɛ̈t kɔc ë Paloc lɔc kɔc dhëëth. Rin yïn adek mal, mal na cɔk a duɔl kɔ̈k ke cɔl keek të liu en ë mal, Ke duɔl kɔ̈k alë bï bɛ̈n bï kɔc kuɔ bɛ̈n jɔt we poloc bï ke dhil ruɔp. Kɔc bï a thou aköl kuɔ kɔ̈u buk aŋic a thou cin lui. Ku acie kë buk kaŋ buɔ̈th nhïm nɛn. Acuk bï kaŋ buɔ̈th nhïm käl, na cɔk Tuic nɔm bäth ëbën, ke raan cït ɛn kë la cï nɔm bäth. Rin ka looi a këraŋ apɛi. Le pan ë cɔl Tuic, and I am sure mɛnh ë Tuic ëbën acït piɔ̈u ɛn këlä. Kɔc cï piɔ̈th cït wook adhil a 1%. 1% kënë acï wo dir. Kënë kuël ë Garaŋ, kuël dhiɛl waar. Rin pïïr kuël alë bï tɔ̈ fi kuthura. Acï bï rëër tɛ̈n for a long time. Ade kööl bï Tuic ben piɔ̈u cuɔl, bï lɔ enough is enough. Na yen kë wïc, ku bï tër bï rɔt looi kam ë Tuic, kek wut awan, ke cɔl kuël ë Garaŋ cɔl arɛɛth thïn. Kuël ë Garaŋ cɔl arɛɛth thïn. Yïn bɛ̈ny Manhiëm Bol Malek, kënë Sultan Manon Ater mɔ̈k yï cin thïn cï man athödun ca gɔt. Kɔc ala kuany, na cï Par Col guöt cï kuany wïc, ke Manon Ater guöt adhuk ë thööc nɔm të cï pɛ̈i karou thok. Ku na cï looi këya ke yïn acie cïn mat arac ë Tuic. Ka kɔ̈k apiɛth ba ke piŋ, yïn bɛ̈ny Kiir Mayar ku jɔl a bɛ̈ny Manhiëm Bol Malek. Këdiɛ̈n aa kärë le mïth ë Tuic Mayardit. Në kan acuk ŋic Kiir Mayar, en adu number one le Tuic mïth thïn nyɔt kënë. Ërin ë yen acï tut kɛɛu yiëë riɛl, ku en acï ŋɔɔk yiëë riɛl bï Tuic bï rac. Ku kɔc SPLM acï ke riääc tɛk, cï ke yï wëë ɣɔɔr ë kɔc yïk adadu bï kɔc cuk jam. Kɔc SPLM kak acie bɛn jam kënë Tuic. Rin aa kɔc SPLM jam kënë Tuic, ŋot Tuic acï riääk. Ku rɛ̈ɛ̈r Kiir Mayar ke ye murtak ë cïn kënë ke lɛ̈k en. Ku aye Tuic lueel wään lë na cak Kiir nyiɛɛi, ku bɛ̈ɛ̈i kë raan dɛ̈t, bï an kat ken candidate, tɛk SPLM baden abï niɔp Tuic, Tuic. Acie näk bï Kiir kɔc jal a nɔ̈k ë me kɔc looi nhïïm. Ee ku bï kɔc a luöi këpiɛth tën aben kɔc looi nhïïm. Raan ca luöi këpiɛth aye dhuk nɔm ke këpiɛth. Ke kë looi Kiir Mayar, ku SPLM ë biɛt thïn. Acïn kë bï SPLM yök pan ë cɔl Tuic, ku acïn kë bï Kiir Mayar yök Tuic aya. Ke kɔ̈k apiɛth ku ba ke tïŋ we Tuinyda. Ba ŋic raan kënë enemy da jɔ kon nhïïm wɛl panda wok röt, buk panda buk kony. Na pɛ̈lku panda wei, ka cie Kiir ë buk bɛn gɔ̈k, wala Manhiëm Bol Malek, wala pan Kuɔl Arou. Ka wok röt, ka wok acï panda pal wei. Raan dɛ̈t bï la bɛ̈n aliu. Awok akony panda röt. Ku kɔc bï ba cɔl ariääk ke kɔc wa tueŋ asiasin kua. Juba ku jɔl a Kuajiök, na ca we yï mat ba lui tök. Ku cɔk dɛk dɛ̈t bï raan ala lueel, ka wek aa kɔc cï baai pal wei. Ku jɔl a wek aa salatin tɔ̈ baai mat ke wecin ba lui tök. Ku kääckï shababda. Wok mïth Tuic Mayardit të aɣeer ëbën wok abï wecin amat buk jɔl ala wok kɔ̈th, a wek aa riɛlda tɛ̈ɛ̈n. Më rëër wok aɣet tïn wok acï riɛl. A wek aa riɛlda. Ku ënë kënë wo dhiau kööl ëbën kë le television thok rin të tïŋ wok ŋɔ̈ɔ̈ŋ nyindun. Ku acï riɛl ë wok wek kony. Ënë yok man apɛi dïït. La wat ke tueŋ, ku wok abï la wecök, wek abuk piɔ̈ɔ̈th cök. Ku kë le buk lëu, ku cɔk bɛ̈n kuur, ka bï kɔc kɔ̈k aa ŋic wok aa kony röt. Ku jal a wɛ̈t jɔt riɛl la jɔt kuur. Kënë lëu ba thɔn wek kakën, ku yïn aca lec yïn wämäth Bol Atem, paandu acï ruu apɛi. Ku yïn nyin kɔ̈ɔ̈c kënë Tuic. We mïth Tuic Mayardit we daai ëbën, wek aca lec ku jɔl a Jiëŋda. Kë nɔ̈k wok kakën wo Tuic ë raan cɔl Kiir Mayar. Na cɔk dɛk kë ben wo rac piɔ̈th, baden, ke we duɔ̈k we ben gɔ̈k we Jiëŋ. Ku jɔl a we Jiëŋ kääc wok, including General Salva Mathok Gɛŋ, ala ya ramu, cï kɔ̈ɔ̈c ke wok apɛi, Thiŋ Mayar cï kɔ̈ɔ̈c ke wok apɛi. Ku jɔl a Jiëŋ kɔ̈k, kɔc cï jam. Wëlkën acuk piŋ ku nhiaar ku bï raan ëbën bï jam cï mën den këya. Shukran. Thank you so much. Yen aca leec madakhalakdu. Ku kuat raan daya. Wek acuk ke leec, fitra dït ca gam wok, ku jana ca tiŋ ca ke gɔc piny tɛ̈n. Cïn kë dït dɛ̈t cuk bɛ̈n nyaŋ wei, na dek raan de kën wïc ku bï lueel, ku wok kï wok abï thök, ka lök ku bï raan bï ja bɛ̈n lɔ gɔt. Alai thiar cï kuën bɛ̈ny Riŋ. Shukran. Yeah. Yes, yes, Nhialic kek yïn. Ku alɛc thiar cï kuën ya kek wek kɔc wek daai, wok abï kɔc ëtɛ̈n, lahat ma buk ke ja bɛ̈n rɔm isbua jai, ku Nhialic kek wek. Aca ke leec, ku good night, rin ë night da tɛ̈n, lakin alëu ku bï ya bak piny an kɔ̈k yic. So thank you so much and have a good night.